Hey Aruba, back den bo cas pa Na Cas cu Edjean. Pero guess what? April ta bay ta un poco diferente. Full e luna aki nos ta bay spin off e programa aki. April lo ta totalmente dedica na Aruba su muchanan y adolescentenan excepcional. Nos lo bay explora profundo den nan mundo, scuchando nan perspectivanan, nan soñonan y nan ideanan pa futuro. Asina mes, nos kier scucha tur cos! Pero bo sa kico t'e parti di mas great? Abo tambe lo participa den esaki. Bo conoce un mucha of un adolescente extraordinario cu merece pa ta den e talkshow? Un hoben cu un storia unico, un talento scondi of un mente briyante? Bay riba nos paginanan di social media y nomina nan. E sugerencianan cu mas likes ta bira nos invitadonan pa aprel. Y guess kico mas? Na final di e luna, e invitadonan cu e entrevista di mas mira lo bira e rol riba ami. Asina mes, un di nan lo bay entrevista ami. Asina ta Aruba, mi kier scucha for di boso. Ken ta e mentenan hoben y briyante cu bo ke wak den Na Cas cu Edjean durante e luna aki? Ban selebrá nos lidernan di futuro! Mi ta topa bo online i no lubidá di sintonisá tur djaluna i djaranson pa Na Cas ku Edjean. Cordial saludo, bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Nos no a warda pa awe nochi, of nos no a bay live ayera, dus awe nos ta bay live awor aki, mirando cu mi proximo invitado, cu ta mi invitado di awe, cu ta un otro adolescente cu nos ta bay papia cune. Su scol a caba ya for di cuarto pa diesdos, anto planeando e programa di awe nos a pensa, ok, nos ta bay invite pa bin atardi, pa bin anochi, pero debi na su compromisonan y y y cosnan cu e ta haci banda di su scol, Nos di kuné, Wèl, pakiko no? Nos por bai live durante dia ya ku e programa aki ta wòrdu hasí bibo i direkto for di mi kas i nos ta traha for di kas. Dus el a yega kinan por ta un 45 minüt pasá pa nos a kombersá un tiki mas di kiko nos ta bai papia den e talkshow. Pero no ta un hende ku pa mi ta deskonosí atòl mirando ku el a partisipá sigur den algun algun evento ku nos a organisá. Mi ta kòrda ku el a subi riba esenario na Serinoka na aña 2019 pa kanta un di mi kansionnan di mas di mas eksitoso e tempu ei. Mi a selebrá 25 aña den farándula, sinku aña pasá. Ora ku e tabatin kiko dies aña. Awe e tin diesinku aña. Pero promé ku mi introdusié mi ke gradisí boso pa ta den sintonia, apesar ku nos ta live na un orario no usual pa na kas ku Edjean, i manera ku kisas algun di boso ya a lesa, a mira òf a haya un mensahe for di mi kaba, spesialmente e entusiastanan di arte, di kultura òf e artistanan i e sernan kreativo di Aruba, Awe ofisialmente Go Cultura Foundation huntu ku Cornerstone Economics a kuminsá ku e mapping di e industrianan kultural i kreativo di Aruba. Si bo ke sa mas ta kiko esaki ta, bo por manda nos un mensahe pa nos por splika bo òf bo por hasi bo propio research online i buska kiko ta creative industries, dikon ta importante pa hasi mapping, dikon ta importante pa kolektá data i asina tin evidensia di e potencial, y no solamente e necesidadnan pero tambe e potencial di e industrianan aki na Aruba. Pues si bo ta un artista, bo ta un ser creativo, busca e link riba e pagina di Go Cultura of mi mesun pagina, click riba dje y haci e encuesta aki, bo por haya riba e pagina di Cornerstone Economics Aruba y asina bo ta forma parti di e encuesta pero bo ta forma parti tambe di un iniciativa historico cu ta bay Formalisá i desaroyá e industrianan kultural i kreativo di Aruba, e ekonomia kreativo, pa asina nos por yuda no solamente diversifiká ekonomia di e isla aki, pero tambe duna oportunidat mas grandi aun na esnan ku ta forma parti di e sektor aki. Papiando di artista, Manera bo sa caba mi a bisa bo, nos ta conversa awe cu un otro artista, aunke no ta esey so mi ta buscando, no, den e luna aki, e por ta un deportista, e por ta un hoben cu kisas ta dedica na otro di su hobbynan, pero happens to be cu esunnan cu nos ta conversando cu nan te awor aki ta artistanan hopi talentoso y hopi creativo, Pero mi intencion ta pa coba den nan mente, pa mi por haya sa ta kico ta nan soñonan, kico ta nan ambicionnan y kico ta nan planes pa futuro. Mi invitado di awe, mi ta hopi contento cu e t'ey, ta Jaylon Machado. Con ta cu bo Jaylon? Bon bini. Bon tardi Arjen Compay, danki pa e spacio. Den bo talk show di awe. Danki pa acepta e invitacion. Abo sa sowieso cu fe masha tempo mi ta ripara cu bo tin abilidad pa ta dilanti camera, bo ta ta gusta papia. Mi tin videonan graba di bo un par di aña pasa ora cu e canalnan di television cu ta cu ta filma n'e festivalnan ta bay den break, abo ta coge e microfono bo ta cuminsa papia. So den den bo hopi di nos a wak cu bo tin hopi abilidad, bo tin hopi abilidad artistico, creativo. Awor manera mi ta hasi ku tur mi invitadonan, supongamos ku algun di esnan ku ta mirando no konosé Jaylon Machado personal, òf por ta nan no ni konosé bo ainda, mi no sa. Kisas algun a djis wak bo ta kanta, algun a djis wak bo na televishon, riba social media, ta perform komo artista. Anto imaginá bo nan dilanti awor aki, bo a kabi shake hand ku nan, anto bo tin ku introdusí bo mes. Ken ta Jaylon Machado? Kiko ta e mihó manera ku bo lo hasié? Mi ta un mucha balente, mi ta un mucha di kas, mi ta un persona ku ta gusta yuda te unda ku mi por. Mi mi kosnan faborito ta kanta, tin bia pinta i tambe baila. Ok. Hey, nice introduction. Dus un manera, un nice manera pa bo introducí bo mes. Y, y Jaylon Machado tin cuanto aña? Mi tin 15 aña di edad. Bo a nace ki dia? Mi a nace 22 di december 2008 pa 19:45 di merdia. Te hasta e ora bo sa a 19:40. Ok, no ta por nada e programa aki ta den dia. Sí, correcto. So, y bo a yega, bo school a caba 19:45? 19:15 eigenlijk. Ok. 22 di december 2008. Y bo ta un, abo cu bo ruman ta morocho. Yes. Awor aki boso tin cierto similaridadnan, pero boso, boso no ta echt, boso ta identical twins, right? Yes. Pero cu mi pone boso para bani otro awor aki, boso ta bay echt mucho diferente. Mi por distingui ken ta ken. Cuanto ruman boso ta? Nos ta tres ruman. Tres ruman. Si. Ok. Bo rum, bo tin un ruman homber grandi, toch? Si. Cuanto aña e tin? E tin, e tin diesshete. Con yama e? Jayton. Jayton. Machado. Tin Jaylen. Jay, Jayton, Jaylan y Jaylan y Jaylon. Yes. Ok, ok. Cua school bo ta bay? Mi ta bayendo La Salle College. Den cuanto klas? Tweede mavo. Tweede mavo, ok. Nan a sa mas di bo. Y un otro por ta algo importante, kisas pa nan e no ta relevante, den cua bario of districto bo a crece? Den cua bario of districto bo a lanta? Mi a lanta eigenlijk den Wayaca, Paradera, Wayaca, Paradera. Ok, bo ta bibando einan ainda? No. Ok, unda bo ta biba awor? Si Awor mi ta biba banda di, banda di Paperclip Retonder, e bandanan. I tras na den Ok, ok. banda di Summerbola Residence. Awor bo tin 15 aña, anto hopi biaha ku mi invitadonan mi ta hasi nan e pregunta ku mi puntra bo di bo infansia. Den kaso di hopi di mi invitadonan nan tin ku bai bèk 40 aña pasá, 45 I tin bia te hasta 50 aña pasá. Den bo kaso bo ta bai bèk nuebe aña pasá. Ora bo ta tin seis aña por ehèmpel. Ki ta e mihó rekuerdo ku bo tin ku ta bini den momento awor aki di bo infansia? Pasobra ta djis un par di tempu pasá. Aha. Hulanda. Pasobra mi a bai biba Hulanda pa un par di luna. Ok. Anto pa mi semper Hulanda keda un lugar ku mi hopi rekuerdo a keda i nan i p'esei mi kier bai bek despues. Bo kier bai bek. Esei ta papia djes un tiki. Si, un tiki mas despues nos papia djes ei. Pero ku ku kuantu aña bo bai biba na Hulanda? Bo bai biba ku sinku aña. Sinku aña. Kuantu tempu bo a biba einan? Si mi no ta falta seis òf ta shete luna. Ok. I bo tin hopi rekuerdo eri di di. Si. Si mi. Kiko kiko ta e rekuerdo mas grato bibando einan? Mi skol ta serka, mi ta kana bai skol, nos ta pasa kumpra croissant ku orange juice. Ok. Anto einan nos ta kana bai skol òf nos ta bai stad, nos ta bai ariba bai treinstation, nos kumpra un Burger King òf nos ta bai den un lugar di buki. Nos ta bai lanta bai konta nos storia. Dilanti ongeveer dilanti nos kas tin parke di hunga. Ok. Ami ku mi ruman semper ta ta hunga. Awo papiando di semper i link e semper ei ku músika. Hopi bia ku ami tabata wak bo perform, paso pa mi ku Jaylon bo no ta abo no ta djis kanta, bo ta bo ta interpretá. Bo sa bo bo ta duna bo alma den esaki i esei ta impaktá hopi hende ora nan wak bo. Bo ta pone ami kòrda tempu ku mi tabata tin bo edat e tempu ora mi ta perform. Si nos papia di semper, semper bo tabata tin un abilidat artístiko? Semper bo ta tin un abilidat Disculpa. musikal? Sí. Mi, òf ora mi tabata mas chikito, mi tabata gusta, mi ta kòrda tempu mi ta bai Merka. Mi sa, Tia, mi kia un speaker ku mic. Mi ta buska henter e mall djis pa mi haña un speaker ku mic. Mas promé nos tabata bati riba wea di di kushina. Nos tabata, mi ruman tabata toka, ami tabata kanta, asina. Ok. Kiko ta, si mi puntra bo kiko ta e rekuerdo di mas bieu ku bo tin di bo bida, gewoon di bo bida, kiko kiko bo ta pensa lo ta e promé kos ku ta bini den bo mente? Kuantu aña bo tabatin? Na mi pensa mi ta kere prome ku mi a bai un par di tempu prome ku mi a bai Hulanda. Loke mi ta kòrda esun ku mas ku mi ta kòrda ta tempu di mi ora mi wela tabata no mi wela tabata bibo e tempu ei Nan a basha e kas unda mi tata biba promé. Nan a basha abou, mi ta kòrda kon mi ta da bai den e kas, bai bai seka mi welanan, mi ta gusta habri kashinan, pasobra e tempu nan e kashinan ta mane, nan tin mane un sorti sorti kashi. Anto bra e dia nos ta bai skonde, nos ta kore rònt di kas, nos ta bai nos ta bai hopi biaha Alto Vista. Oké. Kon mi por imaginá bo kresementu gelen ku muzik? Bo tabata, let's say, ora ku tin fiestanan di famia. Sí. E tabata un, un, un akshon di bo ku semper bo tabata purba kanta òf baila den fiestanan di famia òf bo Sí. tabata mucha hopi? Sí. Ah, oké. Ya, ora mi a bira un poko mas grandi, mi a kuminsá pone muzik na kas, mi ta tin ora mi ta kanta riba e kantika, mi ta ta gewoon kanta riba e kantika, mi ta pone speaker, mi mi so ta hasi tur kos. Tin ora mi ta hasta hasi hasta e dekorashon pero no ta tur ora. Ki ròl bo mama den e kaso aki, Sharmaine? Esnan ku no konosé su mama ta un mama ku ta apoy'é i ta apoyá tur su koleganan artista masha hopi mes. Mi ta kòrda e konsierto mes ku bo a kanta den Dimi, kon nèrvioso bo mama tabata. E tabata mas nèrvioso ku bo mes. Abo ta ta kana rònt, papia ku tur hende, saka potrèt. Ki ròl e mes tabatin semper den bo desaroyo musikal? Semper mi mama ta ta zorg pa mi tin mi pañanan kla. Nos ta of si mi kier a buska otro paña pa e show, e ta bai ku mi. Financieramente ta bai ku mi, nos ta bai kumpra e paña, e ta bai trainingnan ku mi. No tur ora si mi ta gusta mi mama ta ei pasobra tin ora ta hasi mi un poko nervio, pero hopi biaha e ta ei ku mi. Bo a menshoná algu e hopi importante ku segun mi ta un faktor ku pa hopi artista yòn, pero pa hopi artista en general e por ta un faktor hopi challenging. E ta un desafio grandi ku por ta e parti finansiero. Den bo kaso kon kon e ta? E ta e ta fásil pa pa bo pa bo mama? Ya, e tin su challengenan. Pasobra e tin tres yu, bo mama ta un mama hopi yòn. E tabata un mama soltera pa? Mi mama tabata soltera pa un sinku. Seis aña. Ok. Of un poco mas of un poco menos, mi no ta Anto, sigur. ora ku ora ku ta presentá e momentonan ku e oportunidat ta presentá pa bo bai partisipá den un festival, un faktor ku bo tin ku tene kuenta kuné ta, ya, paña, vestuario, Sí. komposishon. Kon bo mama tabata hasi? Of kon e ta hasi? Pa pa yega na Hopi e biaha, fondonan ei. Bo no mag ta papia no ta dje koki bon. by the way? Ablief? Bo mag papia dje esaki by the way? Sí, Ta sí, oké? sí, sí, Oké, sí. bon, bon. E no ta bai tin ora mi ta mi mes ta eigenlijk mi no sa e no oh ami no ta wak aki komo un mal manera pero mi ta gusta inscribi mi mes anto despues na final mi ta bisa mami mami mi ta bai kanta den festival di ranchera un voorbeeld. E no sa di nada. No despues ku mi kabi bis'é nos ta nos ta nos ta bai wak. Pero mas schrijf in caba pa mi tin mi lugar, no? Um, Ok. Parte financieramente, um, e ta, e ta bai basta bon toch pasobra cu um, mi ruman ta grandi. Mi ruman tin ora ta traha na, e ta tabata na traha na Superfondo. E no ta cay mi mama duro pasobra mi tambe tin ora mi ta haci trabounan den famia, anto ora mi mes ta spar mi Spar. pla, corecto. Oh. Anto mi ta haci uso dje esaki. Pa bo partisipashon. Um, sí. Interesting. Um, Ok. I mi wela tambe ta un parti hopi grandi den mi, den mi carera musical. Mi ta kòrda prome biaha mi a bai kanta, mi wela. Kose mi mi ful mi ful mi paña. Ful el a kose ful di tela, tela manera di color di Aruba. Y si, mi wela ta un parti hopi importante tambe. Dus toch di un manera of otro boso ta boso ta make it happen Si. entre boso financially, pero Si. hende cu ta apoya bo tambe mane den e caso aki un bon ehempel pa duna ta bo wela cu a Si. cose bo paña. Si. Den caso di participacion di un un mucha muhe, Segun ami e ta kosta mas plaka debí na nan pañanan ku nan ta laga kose. Mi mi tin rason òf no? Sí, Pa sí, pa sí. boso ku ta mucha Sí, hòmber ta e e ta ta ménos kostoso? Korekto, ya ta depende ki bo ki budget bo tambe bo tin pa pa ku paña. E e ta algo ku entre boso boso ta papia komo partisipante òf esaki ta un kos ku ègt boso no ta papia di dje, mas boso ta papia riba. No, tin ora, tin ora nos ta papia dje ki paña bo ta bai kuné, ke asina. Tin ora nos ta papia di riba dje of no ta tur ora nos ta papia riba dje? Kua ta e festival ku bo a partisipá den dje ku mas a impaktá bo? Jesus y Martha. Kua di nan? Kua kua aña? Aña pasá. Aha. I i promé bia ku mi a kanta. Dikon aña pasá? Pasobra ku e e aña pasá mi ègt a a gusta e kantika ku a wòrdu traha mi no ku otronan mas no ku mi no a sintié mi a sintié pero mi ke men esei ta mi faboritonan. I e promé aña dikon paso tabata e promé? Alblief? Paso tabata e promé aña? Paso bo menshoná e promé aña i aña pasá. Sí, mi promé aña i e aña mi a bai ku e título máksimo. No paso mi a bai kuné tampoko pero e kantika tabata hopi bunita. Kiko kiko mi por imaginá ku ta pasa den bo mente E momento cu bo ta yega para dilanti un publico. Hesus si. E ta. Kico ta e cos cu ta, e prome cos cu ta pasa den momento? Mi ta, prome cos mi ta gradici Dios pa mi ta riba escenario y nan nan. Mi ta pidi Dios pa yuda mi pa no lubida of haci cosnan fout of sali for di tempo of cosnan asina. E legi pasa by the way? Tin cierto foutnan cu bo a haci tanten cu bo ta Tin presentando? ora, ha, tin ora por ta mi a bay un tono abao of un tono ariba. Ki bo ta pensa e momento ey? Y mi ta pone ok, ban, ya, mi no ta bay stop, mi ta sigui. Ma mi, mi, por ta mi haci fout chikito pero mi ta sigui pasobra cu mi no por laga esey desmotiva mi pa mi stop di canta. Ok. Si. Esey ta e momento cu bo dega para dilanti e publico, pero kico ta pasa prome Backstage. Bo, sí, ba, Ok. por ejemplo backstage. Kiko, Um, kiko, bo tin un ritual, bo sí, tin, mi ta, serio? sí, mi ta bebe mi té, sorry, mi té ku um, uh, manteka. Sta bai ku nene Té bòter. ku manteka? Sí. Esaki ta prome bia mi ta skucha Sí, di ta bon esaki. pa bo stem. Té ku manteka, anto ora nos Pero ta wara, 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 wara. Ok. Awa kayente, boiling water, Aha, cualquier yes. tipo di té? Um, Lipton, Lipton, Lipton Lipton, tea, sí. ok. Kiko mas? Anto bo ta manteka. Ki tipo di Manteca mantega? di Di repi. margarina? Ok, margarina e ora. Aha. Ok. Esei bo ta draai. Kon hopi margarina bo ta pone? Um, flor repi na joke ta. Um, mane um, un pida Oh my asina God. diki. Asina diki. De kop. Ok. De dòkje de kop. Antes bo ta laga smelt den e, den e Si, awa. bo ta draai, draai, Bo ta draai, pone te kela. honing, suku, lamunchi, Nada, nada. nos ta Djis e gewoon tres kosnan. Correcto. Awa, te. Kon e koe ta smak, Jaylon? E ta smak, ya, e ta, e ta, e ta un smak dushi, pero I, tòg mi ta gust'é pasobra e ta yuda mi stem. Ok, net esei mi kere puntra bo. Bo ta ègt sinti ke ta yuda bo Sí, yori? sí, sí. Mi sa si ami lo, mi ta kere mi ta bai purba esei un dia. Wak Sí, bo tin ki, purba. kiko, dikon nunka bo konta mi dje koe ku mi tin ku hasi esaki? Ami ta bebe te, pero mi nunka a skucha di, di manteka òf margarina den dje. Sí, correct. Ok. So Bai esei ta, teste. esei ta parti di e ritual. Sí. Kiko mas? Um, mi ta, ti, net e prome ora mi ta haña preshon di, uh, di nervio. Wa, nos por, nos tur por ta artista, pero tur artista ta haña nervio prome nan hasi algo. Sí, ta berdad. Di un hende of, tin por ta tin hende ku tin mas tiki nervio ke otro, pero tur hende tin un ner, tin un tiki Sí. nervio prome ku nan Sí. subi. Ami ora mi sa, ora mi sinti ya ku e stage ta, mi ta domina, mi ta domina e stage, Ya, y nan no sa, e mi no pa, mi ta steal the show, laga nos pone asina. No, semper, sowieso, ora cu bo ta performing, bo ta steal the show. Pero bo, bo ta haci un tipo di oracion tambe prome bo bay? Sí. Of bo ta papia cu bo mes, of bo ta Mi papia ta cu Dios, of Sí, ki, kico ta bo. Nos ta, semper nos, ami, mi famia, nos semper nos ta haci oracion prome cu nos Ok. subi stage. Ok. Dus, te ku manteka. Te ku manteka, Kon aha. hopi bo ta bebe te ku manteka ei? Sorry, mi ta bin keda puntra over te sei. E ta mucho diferente, no? Sí. Um, ya, depende, nos ta bai ku un bòter asina grandi. Full e koi? Si. Pero bo tin ku pone mas manteka si den esei? Si, si, no, si, klaro. Nos ta nos ta I i bo rumannan a purba e te ku manteka aki? No. Bo mama a purba? Mi mama no, nunka purba. I bo otro koleganan artista, Si. mi ta imaginá ku bo a Si. konsehá nan esei. Si. Ken bo No, konosé sorry, ku a nan a purba? konsehá mi e, pero Ah. semper mi a, de dia ku mi a haña sa ku mi a purba, semper mi a gust'é. Ok, ken a konsehá bo esaki? Bo ta kòrda? Ablief? Bo ta kòrda ken a Sí, konsehá bo? Jorian, Jorian Angela. Ke man Jorian tambe ta bebe te ku manteka. Sí, nos ta gusta. I el a Ora nos bisa ta kanta bo? huntu, nos ta, nos ta hasi ful un bòter mas grandi pa mi ku e bebe. Oh my God, ok. I e manteka aki ta salted, unsalted? Ah, ya. Doesn't matter? No, no. Ok. Tin hende ta bebe ku kòfi preto, sin suku, Ku ku manteka? manteka, sí, tin hende ta hasi asina. Kantante? Sí. Tin hende ta hasi el así. Interesante. Sí. Ok, entonces esei, esei e oracion y bo ta subi. Sí, e ora, no, mi ta, mi ta, mi man ta tembla asina aki, pero manera cu mi, ya, ya, ora mi subi stage, ya mi, mi cara ta cambia, tur cos ta cambia. Awor mi por, mi por imagina, esaki ta un pregunta, no? Mi por imagina cu ora bo subi stage, Bo ta drenta un otro mundo pa bo Sí. esta asina? Sí. Ok. Ah, mi ta keda den meu, meu personal, pero mi ke mi ta drenta den un full un otro vibe, laga nos pone vibe. I e Ba. vibe ku bo ta drenta ei Sí. ora ku bo kabi perform ta un kos Ah, ku bo uf. kier keda den dje, bo no ke sali for Sí, dje? no, mi no ke sali fi kanta pasobra Ok. esei ta un parti hopi importante pa mi. Mhm. I nan sin, ora bo ta kanta hopi biaha ta ba bo stress of baha emoshonnan ku Nunca bo a un hende a muri cantica semper ta Sí, al un ta emocional. Correcto. Ora cu bo ta on stage, bo ta drenta un otro vibe. Tin artista, pero mi a lesa esaki hopi di artistanan di afó, y e ta den mi caso meun co. Bo tin un tipo di Bo yam'é un alter ego on stage, no? Dus no ku bo ta bira un otro kos òf un otro hende, pero bo tin un alter ego. Dus bo ta bo ta aktuando hopi biaha tambe. Bo ta hasi sierto kosnan ku por ta den bida normal òf Mi bida no ta real bo no hasi. ta hasi. Korekto. Anto e alter ego aki, abo tin un nòmber p'e? Bo nunka a pensa esei? No, nunka mi a pensa Manera esei. Beyoncé tin un alter ego, e tin un nòmber p'e, Sasha Fierce, por ehèmpel, no? Pero den bo kaso, bo, bo, bo tin un alter ego. Ah, bo ke dus- men manera, So, atrobe, bo ta subi riba stage, anto kon mi ta splika esaki? Bo ta keda bo mes, pero djis ku on stage bo ta aktuando i atrobe bo ta, bo ta hasiendo kosnan ku por ta den bida real bo no ta hasi. Dus bo ta aktuando e momento ei tambe, anto por ta e personahe ei, si bo ke yam'é un otro kos, e No, tin a un mi nòmber. semper ta keda meskos eigenlijk. Oké, Si, mi ta oké. keda meskos. Awor, e impakto ku bo tin riba públiko ora ku bo ta performing, bo ta pone atenshon na esei? Na públiko? Bo yegi pon, bo yegi wak hende yora ora ku bo ta perform? Por ehèmpel, no? Pasobra e por ta un otro emoshon tambe, e por ta hari, e por ta baila, e por ta kanta. Si, kanta hopi biaha. Y ora mi no a mi no a wak esey pero e cos ta no ta tur ora tambe mi ta wak e e publico tin ora mi ta wak ariba mi ta wak e streanan bunita. Bo tin un motibo ku bo ta wak ariba? Si pasobra hopi biaha si bo ta wak abou bo ta wak hende ta wak bo y bo ta bo ta stop di pensa riba e leternan y bo ta cuminsa pensa kiko e publico ta papia kiko nan ta haci of kon nan ta hañando e cantica. Esey ki pasa bo? Ku el a No. bruha bo? No. Ok, awo papiando di bruha. A, a mi ta bai usa experiencia personal y wak si abo a pasa den. Na 2018, no, 2017, let me pensa. Back in 2018 memories. m'a gana festival, 2017 m'a bai festival di Dande. Anto, mane bo sa, ora bo, bo bai Dande, right? Claro. Ok. Bo, hopi hende por ta ta djis subi y, y, y canta loke cu e momento ey ta bin den mente. Sí. Pero hopi tambe, i ami ta un di nan, bo ta prepará bo letranan. Pasobra bo ke bai duna un presentashon, bo ke zona diferente, bo ke bai ku un mensahe. Korekto. Awor mi no sa kiko ta di dande ku ami no no tur ora por kòrda e letranan ku mi a skibi manera mester ta, pasobra e ta algu diferente ku djis un kanshon. Mi no sa, mi no sa kon pa splik'é. Anto ora ku mi ta kanta dande, E ta un festival, sin embargo e tradicion ta cu hendenan ta bin dilanti. Duna placa. Duna placa y y move y antes esey por desconcentra bo un tiki y ami awor desconcentra y mi a bruha tur mi letranan. Den bo caso esey ki sosode? Si, den mi caso nos tawata na centro di bario Tanki Lander, festival si mi no ta fout na aña 2019, si aña 2019. Mi a. Hendenan a kuminsá bin, pero mi a sali un bon pia, mi a sali bon. Semper den ora bo ta kanta semper bo salida ta algo hopi importante. Ora mi a ora mi a kuminsá kanta bla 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 anto ora nan a kuminsá nan duna plaka ami ta manera ok mi no ta wak mi no ta gusta wak kuantu nan ta duna. Mi ta djis gusta wak hende bin bin tira den den e pèchi. Ami ta manera oh kiko ta bin awor kiko ta bin awor mi mente deskonsentrá ful mi no ta kòrda nada mas. Ki base ori? Stòp di kanta. Dus E ora ei mi a stòp di kanta pero. Keda un rato keto pa dje bo drenta bèk den e dande. No te na final mi a drenta bèk. Mi ta kòrda mi a bin promé ku mi a kuminsá biba ke biba e aña nobo. Ora esei ya na final mi a mi a hasi esei pero na aña 2020 si 2020 binti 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 tabatin un festival toch? Si. Si tabata den Den studio. Den studio korekto. Te aña ei mi a traha bo dande pa bo? Si. Ok. E aña ei ante aña ei E no bai un fracaso, nos no tin un fracaso. Nos tin me lesnan di bida. Mi ta corda. Ku, ey, mi mama es un drama. Mi, mi, Así mi sa, pero mi ta corda, sí. Sí. Anto bra ora mi a bisa mi mama, mi mama bisa, mam, mam, mi mama puntra, la bai, bo ta sigur? Sí, mami, bisa, bo ke scucha den auto? No, mami, mi ta bon, pasobra si no mami ta sinti nervio, mi ta bon, ta bon. Ora a yega, bai canta, ke ta bon, mi ta sali bon. Pero ya bani memey, prome ku memey ni, mi ta manda ok, kiko ta bin awo? I mi no ta bin makoy, mi no mi no ta bisa makoy letra di otro hende. Makoy Whatever ku a bin den momento lo kual lo kual ku a bin den mente mi a pusha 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 pasobra Dante e jurado no sa kiko e letra ta, kiko bo tin skibi. Anto p'esei no a koli kima yena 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 te ku mi a kaba e mi a kaba e Dante. Pero bo mama duna bo un drapa soporta e tabata sa e letranan tambe mi ta imagina. Si, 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 mi mama ta siña mi hunto kuné. Ya, ya, ya. Ami ta kòrda ku mi a para na banda skucha i ami tambe tabata sa, ah, el a kanta algo diferente ki nan. Si. Pero mi no por bisa huradonan no sa ta kiko nan, kiko su Kiko mi ta skibi, pero tòg pa mi. Kon e aña e a bai pa bo? Bo a sali den den premiashon? No, mi no a sali den nada. Ok. Pero ya, mi ta bai pa kontribuí tambe den festival no, pasobra ku anos ku ta yòn mester Sigui engrandece nos cultura. Einan mi kier a yega cu e proximo pregunta. Paso nos a caba di, nos a caba di pinta un scenario kinan cu pa algun hoben lo por bay sinti manera, ah, ok, si e ta zona asina challenging, mi ta prefera di no bay, por ehempel, dun mee na un festival di dande, por ehempel. Pero con abo como un hoben, un adolescente di diescinco aña, por encurasha un otro adolescente pa partisipá den un festival. Yes. Por ehèmpel, e no mester ta di dande, pero un festival di dande, himno di bandera, por ta di ranchera òf di kanto. Un festival musikal. Kon bo lo enkurashá e hóben aki apesar ku el a kaba di skucha un un di e konan ku no ku ya nos ta mak mee ku Sí. ya Komo artista ku por wak. pasa. Esei a pasa ku mi, no pasobra el a pasa ku mi, pero pasa ku bo. Si abo ta wak of bo ta sinti ku bo por kanta, bo por hasi algo den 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 artista, e por ta diferente kos, e por ta toka, kanta, bo por ta diferente kos, pero ami ta mi ta kohe e parti biaha di kanta. Si bo ta sinti ku bo por kanta, kanta. Bai purb'é, nunka bisa ai no mi sa ku mi no por of mi no por. Semper bai purba, bai te unda ku bo por, no no laga hendenan des desconecta of mi usa otro Descurasha. a descurasha bo pa bai bai canta of haci algo cu bo ta gusta pasobra cu loke abo ta gusta abo so ta gusta te. Ok. Awo mayornan cu ta mirando, sea ta mayor, tanta, omo, Si. wela, welo, ki abo como un artista cu conoce Kiko e ta pa partisipá den festival? Bo konosé kiko e ta pa kanta den un kònsert? Bo konosé kiko e ta pa kanta dilanti un públiko? Bo konosé kiko e ta i kon importante e ta pa bo haya support for di esnan ku ta rònt di bo? Kon abo lo konsehá, enkurashá e grandinan pa por por ta kere mas den hóbennan, apoyá hóbennan mas? Sí. Kon bo lo hasi esei? Si ya, si mi ta wak mi mes den sapato di un mayor, si mi sa ku mi yu, mi ta wak ku mi yu por hunga futbòl, mi yu por toka, mi yu por kanta, mi yu por hasi arte, un voorbeeld. No kere pasobra ku por ta e no ta demostr'é. E ora e no e no por hasi el. Semper purbe purba di enkurash'é bis'é bo ke ban bo ke ban hasi el òf bo ke bo ke ban wak kon ban tèst ban wak kon e ta bai. Anto ora bo ku duna bo yu e push e ora ei e ta kuminsá wak ku e tin suport di su mama òf di su famia. Anto e ora ei e ta sigur di su mes ku manera oke ban p'e pasobra mi sa ku mi patras di mi mi tin hopi hende ta pusha mi. Oke. Awor nos a papia hopi di Hopi un tiki di bo bida artístiko, bo eksperiencia, ya, den festival, etcetera. Sin embargo, nos a menshoná un un di por ta e e konan ku por sosodé on stage. Sí. Pero awor pa ta artista, den bo kaso artista hóben, e tin artista hóben, artista adolesente, e tin retonan ku ta bin kuné? E tin kosnan ku ku Bo ta experiencia cu bo lo prefera di no experiencia? No. Como artista hoben. No. Tur cos ta, tur cos cu pasa den bo bida ta un les. Les di bida semper ta algo importante pasobra di les di bida bo ta siña, bo ta siña mas si e foutnan, erornan cu bo a haci, despues bo lo por haci nan miho of bo lo haci nan e miho. Bo a comete erornan como artista? Si. Mi ta tin ora mi ta un poko koppig den ora mi mama ta bisa mi, Jaylon bo sa sigur e letra Jaylon? Mi sa si mami mi sa mi sa ku mi no sa pero mi ta bisa si mi sa. Anto na final ta resulta ku mi no sabi e letra, mi no sabi e full of kosnan asina. Ok, dus koppig ta un di nan. Si. Tin tin otro kosnan ku por ta no tin di haber ku bo karakter so pero tin otro kosnan ku bo a eksperensiá Como artista? Bo sa dikon mi ta hasi e pregunta aki? Tempo ku mi tabata tin bo edat, tempo ku mi tabata mas yòn souiso, mi ta sinti ku tabata tin hopi mas oportunidat pa artistanan yòn, artistanan hoben. Ta tin mas programanan di telebishon e tempo ei. Awoki souiso kosnan ta diferente, social media ta manda etcetera. I bo tin mas oportunidat di abo mes ta eksponé bo mes riba social media, bo no tin ku warda riba televishon pa ta esun ku ta eksponé bo. Por ehèmpel, sinembargo, último añanan mi ta mi ta mak mei hopi e artistanan aki ku ta boso edat, anto mi ta sinti entre e e mayornan, no tur, pero hopi mayor, un rivalidat grandísimo. Mi no ta make mei ku bo ku bo mama, mi no ta make mei ku por ehèmpel, e mayornan di Jorian i Jorvin por ehempel mi ta wak entre e mayornan ei tin tin hopi kolegialidat tin amistat etcetera pero ora ku tin bijvoorbeeld topnan di fin di aña kual ami no ta gusta e idea ei at all pasobra e ta e ta bira un kompetensia I don't like that topnan di kanshonnan di fin di aña por ehempel pero ya esaki ta un gusto personal no ta no ta ku ta e mester ta asina. Abo ta mak mee esaki? Bo a mak mee ku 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 tin demasiado rivalidat i i demasiado kompetensia i. Esei ta algo hopi hopi importante, kompetensia. Mi ta ha mi tin tin ora ku no ta tur ora ta kompetensia sino nos tin nos tin ku yuda otro pa nos por pa nos por progresá den kantamento, kosnan ya bo por ya trobe. Nos tin ku support otro. E Mira- support ei ta suficiente entre boso? Ah, awoki mi ta haya tin hopi tin ora tin hopi um, um, como explica Edjean? Por ta ami ta mi ta bon ku un voorbeeld mi ta bon ku Edjean, pero mi no ta bon ku e guy ku ta aya den. Anto pero pasobra ku mi ta bon ku Edjean, um, i mi no ta aya den ta rabia, no, mi no ta papia ku bo. Kosnan Ah, boso asina. ta make mei? Tin ora, Den tin ora boso kosnan, edat? Ah, tin, no, pasobra nos ta make mei den nos Sí, edat den hende sowieso. grandi, No, mi sí. ta traha kesei, mi ta kanta kesei, mi ta No. toka kesei, mi ta, No, ok. mi no gust'é òf e ta wak hende Ok. ku kara, Ok, keseinan. ok, ok. Sí. Dus bo, bo ta make mei orina? Sí, den, tin, tin ora den kantamentu bo ta make sierto Ja, kosnan asina. eh, mi ta kere sa ki por ta ta un kos ku nos lo ke wak diferente, pero segun mi ta bai keda asina. Sí. Eh, E ta pa, bin dor di kompetensia. ja. Mi ta haña nos tin ku nos tin ku support otro, ban laga kompetensia un banda, ban ban support otro. Kanshonnan di fin di aña en bes di top di Pasku nos ta bai hasi el un festival di Pasku. Yes. Nos por bai Yes. en bes di ban partisipa, ban kontra otro, nos ta bai support, nos ta bai duna duna un otro show, ban mustra Aruba ku kiko nos komo kantante tin. Nos ta mustrando, pero No, e mes momento nos ta comprendí, ban haci algo otro, ban haci un show di Pasco, bo ta haña Sponsornan, sponsornan ta yuda duna bo gift of kosnan asina ku bo a un apresio ku bo a bo a partisipá den e festival komo un kantante pa duna un show of duna algu asina. Mi gusta e idea. Sí. Pasa un tempu el a hora hasi hopi aña pasá Ruben Garcia awor den feliz memoria a organisa e kos aki den y tin mas hende ku a hasié no mi mi ta sigur e ultimo añanan tin mas hende ku a hasié festivalnan ku ta di fin di aña por ehèmpel anto e ta manera un festival musikal anto tur hende ta haya chèns di bai di bai perform. Nos a papia ori di un tiki di bo bida artístiko mi ta kere por ta mas lat nos lo bai den pero pero mi mi ta deseá awor di di bai koba un tiki mas den momento e pasá ok Djelon tin diesinko aña. Bo ta bayendo bo ta bayendo bo ta bayendo La Salle College. Yes. Bo ta den tweede klas bo a bisa mi awor, right? Kon e transishon aki tabata pa bo di Jaylon e mucha ku nos tur eigenlijk a kustumbrá kuné, un mucha di nuebe, dies aña. Ku kuantu aña bo a kuminsá kanta by the way? Laat mi pensa. M'a kuminsá den derde klas. Dus ongeveer ocho, nuebe aña. Sí. Mi ta kont'é ku m'a kuminsá den derde klas pasobra e tempu ei di ora m'a kuminsá te awoki mi no a stòp. M'a tuma un break sí, pero pa pa e stèm, pa nada no mester bai robes òf kos asina, pero di e dia ei mi por kont'é e tempu artístiko. E kambio aki di Di mucha pa adolescente. Sí. Cambio di stem. Sí. Físico. Cambio físico. Tur, tur tipo di cambio. E tabata difícil pa bo? Um, ja. Pa mi no tabata difícil. Ok. Pasobra mi sa cu un dia mi no ta bay keda meskos, mi ta keda medio un flaco. Mi ta keda mi Di kon esei ta e promé ku bo menshoná? Ablief? Di kon esei ta e promé ku. Pasobra ku m'a m'a suba un poko di peso. Ok. Ya, mi ta gusta kome, mi no por yuda. Ki ta bo bo plato preferí by the way? Ya, mi no tin un plato preferí, mi ta gusta tur kos. Mi ta gusta kome. Kome ta mi bida. Esei ta un dje kambionan, ok. Si. Ya bo no, ya bo manera di ta tambe tin ora ta kambia, bo manera di ekspresá. Abo, bo a kambia den bo manera di ta? No hopi. Ok. Mi manera di papia si por ta cambia, por ta mi no bira no no cu nada di frescura heid of cosnan asina, mi ke men por ta mi stem tempo ya ta con bai tur cos ta bon, anto awor stem ta un poco mas rough. Si. Si, e ta cambiando ainda souiso. Dus pero no ta tin nada cu a traha riba bo nervio. Dus por ehempel e cambio di stem por ehempel e no. Si, no traha riba mi nervio pero mi sa cu mi ta di cambia stem y E ta bai tuma un fase ku pa mi mi no ta gusta e fase ei si pasobra mi ta wak festivalnan ta bin anto mi ta mane ai no mami ba mi ke bai pero mi ta pensa dos bia ku si mi awe mi gasta mi stem mañana mi no tin stem i mi ta prefer of warda mi stem pa mi tin stem pa resto di mi bida mane ku mi kier. Kiko ta e kos di mas great pa ta un teenager segun bo? Ya teenager. Mi gusta tur cos di teenager. Sí? E ta leuk, sí. E ta, e ta nada malo. Tin, tin cosnan malo den, pero no ta tur cos ta malo. Tin cosnan educativo tambe. Kiko ta malo? Um, well, social media ta algo hopi grandi mm, entre yeah, nos, okay, okay. nos um, hobennan. Nos generacion. Generacion ta diferente. Pero cu social media bo ke manera kiko? Peer pressure? Bo tin Ya, bo Sí? ta, sí, peer pressure of no ta tenta hende, tentacion ta algo hopi, hopi delicado. Dus bo den, den, entre bo peersnan bo ta maka medio hopi tentamento, termento, Sí. No, ya, den mi grupo no mi ta, bullying. a mi no ta, si mi ta wak ku mi tin hendenan asina, mi ta, mi ta aleha Aleha. for mi. Sobra Ok. mi no kier hendenan no mal eduká, sino mal influencia. Ok. Bali mi. Sí. Den bo caso bo a experiencia cu social media tabata tin cierto impacto negativo cu bo no a gusta riba bo? Sí. Ya, tempo di covid tabatin TikTok, TikTok tabata algo, tempo ei tabata algo mane TikTok, TikTok. Sí, sí, sí. TikTok ta TikTok, e ta esei ta e miho, pero Hopi biaha nan ta usa Dios tambe den kosnan asina aki. Nan ta bisa un voorbeeld, mi ta duna un voorbeeld no. Si bo slide e video aki bo no ta stima Dios. Anto nan ta bisa, anto abo komo hende bo tin un mente debil bo ta bisa nan mi bai like pasobra ku mi no kier, mi sa ku mi ta stima Dios. Anto asina nan ta purba di haña, nan ta purba di des. Komo no deskonekta sino de mal influensia hendenan kere paso ku bo no like bo ta bo no ta stima Dios of tentashon y tin hopi kos malo tambe ku ta pasa riba tiktok mi duna un voorbeeld baile bailenan nos pone bailenan bulgar Bulgar ok. Ku no ta No ta apto pa e hobennan di nos edat. Ja. No ta bailenan of kosnan asina, no ta bai. Ok. Bo a menshoná algo, algo importante i algo ku mi ta haya hopi interesante, ku mi otro dos invitadonan tambe mi a bai papia un tiki di esei. Bo a menshoná mente débil. Sí. I, i mi ke lenke ku, ku salud mental Sí. i, i mental health, mental Yes. well-being, bienestar mental. Sí. Kon importante e tópiko aki ta entre boso? Entre boso ku ku bos bo ku sorry, na papiamento mi lo bisa bo kontemporáneonan, bo peers, esnan di bo edat. Kon importante esaki ta? E ta algu ku ku entre abo i bo koleganan na skol bo ta papia di dje? E ta algu ku boso ta hopi konsiente di dje òf e ta algu ku pa boso no ta ègt un kos kisas? Nos no ta pone atenshon na dje. Ok. Pero p'esei mes nos nos konstituí zòrg. Si kosnan pasa nos por bai papia ku zòrg. Zòrg ta un jefrou ku e ta papia pa problemanan mental, problemanan familiar òf kosnan asina. Nos no ta let op hopi riba mental health. Nos ta wak esaki como algo, bo tin depression, ay bo cuenta bo tin depression. Nos no, en bes di yuda otro nos ta mane, mane bo tin depression, ok, ta bon cu bo tin depression. Asina abo ta maki mei? Si, pasobra no ta, ya, no ta tur ora e muchanan ta pensa cu mane e por bai, ami ta pensa hopi mas leu, mi ta pensa mane ok e kuminsá hinka su mes, e por kuminsá kòrta su mes, e por kuminsá hasi kosnan ku no ta bon, bu manera tin un palabra ku ta usa hopi bula fo'i brùg. E ta algu un palabra, klaro e ta un e ta un palabra. E ta un ekspreshon hopi usá awor aki? Ya, e no e ta ta pa mi ta ta manera un seis luna, nena ta ta tin. Mane kada luna of kada tres luna tin mane un palabra Tin un trend nobo den expresion di palabra. E tabata bula fo'i brug. Si. Wow. Ok. Tin unu actual cu ta worde usa? Awoki? No. Segun mi awo no tin. No. Pero den den ki contexto ta worde usa? Dus por ehempel si un mucha ta expresando cu por ta e no ta sintié bon, por ta e ta pasando door di algo, esey e ta haya como contesta di algun di su. No, ta depende pasobra cu hopi bia no ta papia, no ta papia expresa esaki cu su coleganan of amiganan of amigonan. Hopi bia nan ta bay sigui zorg anto zorg ta ta papia cu nan. Y pesey tambe hopi bia nos ta haya, tin ora nos ta haya curso, no curso sino Lesnan di mental health of juffrouw ta bin papia den klas bisa ku esaki ta algu importante. Loke tambe mi ta bai direkshon di skol awor mi mag? Si, si, trankilo. Algu tambe ku ta hopi importante ta seksualidat den mucha den hobennan. Nos ta haña hopi hopi Lèsnan di fada, famia planiá, tur eseinan ta bin ta bin na skol i e ta duna nos lèsnan sa kiko ta bon i kiko ta malo. I manera ta bisa na e desishon ta keda nos si anos kier hasi esaki e manera korekto. Pasobra segun mi tin hopi hende ta biba den un bubble i ta pensa ku hobennan di bo edat òf te asta mas yòn Di hopi kos boso no sa. No, korekto. Al kontrario. Nos ta pensa ku ta algo manera, ah, oke, ban, nos no ta nada, ban hasi No, el. boso sa. I mean, tin hopi kos ku boso sa i awor aki ku boso ta eksponí na social media i ku eigenlijk no ta asina fásil pa bai filter, pa bai kontrolá tur ora. Ya ku dies djesun aña boso ta konsiente di hopi kosnan ku por ta anos ku ta hopi mas bieu ku boso, ku e edat den bo no ta bo no ta bo sa bo no ta eksponí na tur e kosnan ei. Awor e e e lezingnan, e charlanan aki por ehèmpel ku bo ta menshoná, workshopnan ku bo ta haya, bo ta haya ku e ta sufisiente? Ya, man ayera mes anteayera ta tin juffrouw di fada a bin. Nos nos ta haña basta nos ta haña tòg frekuente mi ta haña nos ta haña karusèl tur eseinan. Mane karusèl dag ta mane en bes ta lèsnan di Nederlands lès di Engels nan bira lèsnan mane di di famia planiá, fada, mental health, budgeteren tur eseinan ta bin den karusèl dag. Nos ta haña lès di budgeting, oké. Si. Ya, esei ta kai bou les di ekonomia, pero hopi biaha den manera aña aki of aña pasá mi ta kòrda nos a haña un carouseldag. Carousel aki ta manera manera ku mama a bisa Edjean ta tur loke mi a kabi menshoná ku nos ta haña nan komo un lesdag. Anto nos ta siña diesena i nos ta haña lezingnan asina. Awo den ful bou di ful e kapa aki di di carousel i i tur loke bo ta wòrdu eksponí na dje komo Ya, komo charla, komo informashon. Si Jaylon Machado por a inkluí algo èkstra den ful e pakete aki ku bos ta haya, di informashon ku nan hopi balioso, si bo por a inkluí algo èkstra, kiko e lo ta? Mental health. Sí? Sí, pasobra mental health ta algo hopi importante den bo bida y nos no ta tuma esaki na serio. No ta cos cu hende por yega bisa, ey mi tin depresion. Mi no por yega bisa un hende, ay mi tin depresion, mi tin gana mata mi curpa. No ta cos cu bo por yega bisa un hende esey. Anto bo tin cu papia hopi cu hende pa nan por open ku bo i pa bisa bo. I hopi biaha e no ta bai pasobra ku si bo no tin kontakto òf bo no tin e e no e ya no e durf. Si bo no ta konektá ku un hende òf bo no ta papia ku un hende frekuentemente e no ta e no ta un hende konosí pa bo òf bo ta durf di konta bo kosnan personal, esei semper ta bai keda un un problema. Anto bra si esei keda bai pasa e ta keda akumulá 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 e ta yega na un momento ku bo ta bai hasi un desishon ku ta bai ya bo un forma bo mata bo kurpa pasobra ku bo no haña òf bo no tin hende pa bo papia kuné i hopi biaha famianan tampoko no ta kere ku aha no mi ta kere tin E ta posibel e ta den posibel ya. aha. Kon fásil e ta pa bo Jaylon pa bo konektá ku hende? So bo menshoná un Mi ta palabra. hopi, mi ta hopi, no ku mi ta papia ku tur hende, mi tin, mi ta, tin ora mi ta papia ku nan mi ta bisa e manera, mi sa por ta un dia el bin tristu òf un dia e e ta manera, mi sa ku mi ta wak e ta manera straño, mi ta manera ke pasa awe? Ma tin dia por ta nan a zundra di nan mama, por ta e zundra ei por a kos'e ku el a bin tristu awe òf e por a el a bin rabia awe baha beis. Sí, asina ta sigui. Pero en general pa bo e ta fásil pa bo konektá ku un hende, right? E ta, òf no? Ya. Depende, di depende ke e persona ta. I mi ta, pasobra ami ta wak ku bo tin un abilidat partikular ku bo por konektá ku hende dor di di bo energia i ken bo ta, pero e ta asina ku kualkier edat? Bo por konektá ku un hende di kualkier edat? No. No? No. Ya, mi ta kustumá di papia ku muchanan di mi edat. I no hende mas grandi? No. Pasobra ku, ya, tin ora si, tin ora si mi ta papia ku mane no ku mi ta bisa nan, mane, no, bo mester stòp hasi esei òf kos asina, pasobra Respet pa hende grandi, maske por tin tur kos, pero respet pa hende grandi ta algo hopi importante. Ok, ya ku bo ta menshoná esei, respet pa hende grandi, bo a yega di mak mei situashonnan kaminda bo ta wak ku hóbennan no tin respet pa hende grandi? Hopi bia. Sí? Mi yega mak mei ku nan ta kontestá nan mama, mi ta man'é. Bo ta hasi algo den situashon, bo ta bisa No, mi no ta algo, bo bisa ta nan keda nada ketu? pasobra Ok. mi ta keda ketu pasobra mi no ke tin niun problema, pero mi ta maneha, si boso no ta trae mi sapato boso sa ke mi a pasa. Ok. Si bo mester a trese un kambio den esei, Sí. komo ehèmpel, no, pasobra tin hende grandi tambe ku no ta trata hóbennan drechi. Korekto, esei tambe ta un problema tambe hopi grandi ku nan ta wak komo esaki komo manera, no pasobra nan ta mucha nan por hasi kiko nan kier ke mucha nan pasobra mucha nan tin un derecho. Kiko bo lo kambia? Si bo ta tin e oportunidat di, di por ehèmpel kambia, na mi wak kon mi ta bai, pasobra eigentlik mi kier a bai hasi e pregunta si bo por a kambia algo kon nos hóbennan ta trata nos grandinan. Pero mi ta bai bòlter e pregunta. Si tin algo ku bo por a kambia na kon komunidat, sosiedat ta trata nos adolesentenan, boso, kiko bo lo kambia? Ya. Na e forma kon nos ta trata boso. Mi ta kere ku mester tin un lezing of tin un manera pa e mayornan i e muchanan pa sa kon pa trata trata hende. Bo mester trata hende na ni ku ni ni si nan ta na un bon nivel of nan ta mas grandi ku bo, bo mester sa ki kon pa trata nan. Bo no ta kon bisa ai ki pasa bo, manera bo ta algo ku hopi di nos ta usa. Manera manera. Mami of bo cuenta, mami bo cuenta of bo cuenta mami, cos asina. Bo ta algo hopi importante como bo ta papia cu hende. Si mi ta kere nos mester cuminsa cu lezing di muchanan cu no cu mi ta bisa nan cu nan no tin manera por ta nan a wordo mal influencia di mi mesun muchanan of mi un hende grandinan pasobra hende grandinan tambe ta manera nan ta papia palabra malo anto ora cu despues nan ta manera ora nan yu contesta nan ke rabia pero Mishon bo mes a ta papia palabra malo den kas bo ta ta zunda nan ku palabra malo i e mucha no por yuda pasobra ku abo ku mayor abo mester sa kon bo ta lanta bo yunan. Ok, dus lezing yori por ehèmpel. Si. Ok, kon pa trata otro. Si, korekto. Kiko ta e ambishon di mas grandi di Jaylon pa su bida? Por repetí No, pregunta? no, pre, no trabou. E por ta trabou, pero kiko ta bo ambishon di mas grandi? Ke esei ta? Sorry. Bo soño di mas grandi, bo deseo di mas grandi pa bo bida. So mi ta sinti i mi ta skucha ku bo por tin diesinko aña, pero mi sa, mi ta sinti ku bo, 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 bo mane biba sinku shen aña. Pero Sí. ki, kiko ta, kiko ta bo deseo di mas grandi pa bo bida? Wak, mi kier tin un bida sano i salvo. Mi no kier tin un brida, bida di problema. Pobresa, depresion, mental health, mi ker un hende sano den tur kos, sano den tur kos. Mi ta bisa mi esnan tur hende riko pero mi ker bo ta un hende ku tin manera, laga nos pone asina. Mi mi trabou, mi ta mi ta bai na trabou tog, mi trabou ta of mi my dream job ta un flight attendant, un hende ku ta biaha i konosé i traha na mundo dor di un trabou. Mi ta wak esaki mi tin mi ta gusta interakt ku hende. Sí, ta duidelijk, sí, sí, ta hopi Poko duidelijk. tempo i of poko tempo no, un par di siman pasá mi a bai un un lugá, anto e ta bisa mi your smile is for tourism, so e smile ku bo tin ta pa turismo. I ya, i loke mi ke bira ta algu di turismo. Turismo ta avion, barko, bo ta bai na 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 portnan di di lugánan ku ta sa hi welcome to Aruba, un voorbeeld. Anto bra esei ta loke mi ke bira un flight attendant i si mi no ke si mi no haña esei komo òf mi no logra bira pero mi ta sigur ku mi lo bira bira esaki lo mi bai pa Barco, barco tambe mi ta wak algo mi mi ta wak mi mes den dje. Ok. For di cantante, Yes. bo ta artista, bo tin habilidad pa varios cos artistico. Bo soño ta pa bira un flight attendant. Yes. Di unda e soño aki ta nase? Di, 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 di kon? Semper ora, ora nos ta bai bai biaha. Ma puntr'é di un manera ku por ta ta zona ku mi ta judging. I'm not judging. No, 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 trankilo, no, no worry. E, e trabou e ta mustra mi gewoon fantástiko. Bo ta konosé mundu i bo ta Sí. konosé hopi hende. Korekto. Pero dikon? Sorry. Tempo nos ta ta of tempo mi ta ta of ainda mi ta biaha mi ta tin biaha sa biaha un aña of depende hopi tiki biaha sa biaha dos aña pa aña semper mi awa mi a gusta avion mi a gusta mane mi ta gusta airport pa mi mi bai airport mi ta bira dia di mas felis di mi bida mi ta mane pa mi Mayoria di nos. Si mane mi bai airport pa mi e dianan no ke e dianan no ta kore e di oranan no ke kore nada no ke kore. Anto ora bo drenta e vakantie ta ta bai asina ke pa pa hopi lihe. mas lihe ku lihe. Sa si mane mi mi gusta kon e flight attendant ta traha mi gusta e e trabou ku nan ta hasi kon nan ta papia ku e e e passengers nan kon nan ta ofresé i duna e servisio duna e servisio na nos pasaheronan. Esei mi ta wak hopi den den e e flight attendantnan i mi ta hasi hopi pregunta. Na nan. Na nan, korekto. Mi ta hasi hopi pregunta. Mi ta manera, Dus what does durante that mean? Of what is that? Durante un buelo mi por imaginá ku bo ta lanta bai para serka nan i kombersá ku nan. Ora ku nan ta nan ta manera on their ya nan no ta on a break pero ku nan ta patras para Ok. Mi sa basta si mi a siña basta di avion mi sa unda ta unda e cuando ta di kenta unda como ta tin un forte tin awa cu di kenta awa ma mi cosnan asina ta interesa pa pa wak con cosnan ta traha pasobra bo ta den laira bo no ta riba un caminda cu ta para sel anto nada no ta cay y nan. Bo conoce hende cu ta flight attendant? Bo ta bo tin amistad cu hende cu ta flight attendant? Mi mama ta tin un colega cu ta traha pa Aruba Airline cu ta un flight attendant. Um, yok. Si, mi tatin um, mami Josie tambe tin mami Josie. Tambe ta ta tawata un flight attendant. Um, yeah, si nan kuminsá ta Bo, flight attendant. bo, bo ta, bo ta kere ku e soño aki lo kambia den e próksimo dos añanan, por ehèmpel? No, mi ta Ok. kere. Ki bo ta wak bo mes hasiendo ku músika? Um, wak, atrobe Por ta mi tin vakansi den avion, anto ma ma bu nan ta puntra mi pa of mi mes ta ofrece pa mi kier duna un show na un hotel. Anto mi ta mi ta duna mi show y mi ta keda cu e cu e e bida di musica y mi por combine. Mi por no pasobra mi no ta mi ta biaha of mi ta biaha rond di mundo mi no por bay produci un cantica. Dus bo lo sigui ta. Sí, lo mi sigui. I si mi bai barco mes ta bira mas, mi ta, e ta bira un pa, pa mi ta bira mihó mi ta bai den entertainment. E ora ei si mi ta riba barco mi ta, mi ta canta, mi ta duna mi show of cosnan asina den barco. Barco tambe mi ta haña algo interesante. Ok. Con un hoben manera abo di diesinco aña cu por interact cu hende of ta cu ta gusta interact, conecta cu hende, Kier biaha rond di mundo, kier conoce hende, experiencia, duna servicio, manera cu nos sa con pa duna. Con un hoben mane abo ta wak desaroyo riba e isla y rond di mundo? Bo ta un hende cu ta lesa noticia, bo ta busca noticia pa lesa, si? Mi ta lesa noticia hopi. Con bo ta lesa noticia? Bo ta e manera hopi tradicional cu ta letterlijk un courant of bo ta online? Bo ta Ti ora bo mi ta ta volg cierto online. pages of Ti websites. ora tambe mi ta bika agent ti ora mi ora ta kumpra korant. Pasobra tin hende bieu hopi bia ta hende no hende bieu no hende grandi ta lesa korant ti ora mi ta lesa korant djis Okay. pa djis pa gana of pa wak kiko tin of kiko kiko tin interesante. Pasobra asta den korant bo ta haña e e word finder ku bo tin ku traha buska e palabra Bo ta hasi esei? Klaro. Si? Ok. Si pero awor ki nos mi ora no ta echt kumpra mas. Pasobra mi ora tin telefon e ta lesa Riba su notisia. telefon. Pero tin ora ta kumpra korant mi ta mark'é. Ok. Ora ku bo ta lesa notisia, no? Kiko ta e tipo di notisia ku mas ta interesá bo pa lesa di dje? Kosnan internashonal. Ok. I kosnan Mi ta bay bisa esaki un poco personal pero mi ta gusta cosnan di gobierno. Mi ta haya gewoon gana di lesa. Politica. Politica, correcto. Laat mi pone politica. Ok. Pa mi mi ta haya interesante. Mi mama ta pone, abo ta scucha atrobe? Bo ta scucha atrobe? Mi bisa, mami, pero mi ta gusta scucha. Mi no por yuda, mi ta gusta scucha noticia. Pero bo tin ambicionnan politico of no? Con, con. Cu ambicion politico mi ke men bo kier bira un politico den futuro? No. Si mi ta mi sa si mi bira un politico, mi ta bira un politico tradicional. Laat mi pone tradicional. Bo lo no of bo lo? No, mi lo no. Ah, ok, ok, ok. Pasobra, ya, mi no ta husga un hende, pero mi ke men, nos tin bai cambia por ta, nos tin ku cambia manera di di expresa. Ok. Como un politico. Ok. Dus esei no ta parti di e plannan? No. Ok, si Pero mi ta gusta scucha noticias si. Ok. Di e noticianan cu bo ta wak local. Yes. Cua ta esnan cu mas ta molestia bo? Um, ya, molestia mi, nada no ta molestia mi. Um, echt molestia mi, mi no. Mi, mi no ke men politica so, no? Mi ke No, mi men ke men, en ah, general. noticia, ah, si mani cosnan ta pasa na Si. mundo of. No, no, na Aruba, prome. Ah, na Si, Aruba dje mi ta prome. puntra bo na mundo. Um, na Aruba, Ya tin ora mi no ta gusta kosnan ku ta pasa of kosnan manera tiramento of mamanan ta denuncia otro of kosnan asina mi no ta gusta pasobra mi ta manera nos ta un Aruba nos ta un famia nos tin ku trata otro manera hendenan no profesional pero hendenan di kariño of hendenan ku ta bon educa laga nos pone asina. Kon Maltrato di animal ta afecta bo? Sí, trato di animal ta algo hopi importante tambe. Ta afecta bo ora bo ta lesa cierto Sí. noticia di abuso di animal, Sí, manera mi ta maltrato? bisa, si nan pone abo un voorbeeld, un cadena, nan pone abo anto lastra bo rond di, pone bo un trein pico anto lastra bo, bo ta gusta? No toch? Mes ku abo tin kurason, bestia tambe tin kurason. Por ta nan nan tin nan tin manera nos, nan nan tin kurason si, nan tin sentimiento. Anto si bo ta hasi esaki ku e bestianan, abo tambe tin ku wòrdu, si bo ta hasi esaki bo tin ku bo tambe tin ku bai bira meskos, meskos bo hasi kuné bo tambe tin ku wòrdu hasi kuné. Oké. Esei ta esei ta un di e aspektonan di di. Actitud di hende y tambe mentalidad di hende cu ta maltrata bestia. Awo, ke hubo con nos ta trata nos nos naturalesa, nos medio ambiente? Bo ta lesa di esey tambe? Bo ta, bo tin un opinion over di esey? Si. Sushi ta algo, ta un rol hopi importante pa nos isla. Nos isla ta biba di turismo. Si nos bay keda tira un bòter di malta pa e banda, un bòter di serbes òf un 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 saki sushi yená ku sushi homente asina ei, e ta bira mahos pa nos isla, pasobra nos isla ta biba di turismo i mi ta mi ta sigur ku un un turista no ta bin Aruba pa wak sushi benta abou, wak serbes òf wak kosnan asina. P'esei bo tin un bar di sushi bo ta si bo no tin pasenshi pa tira un sushi òf bai Bo ta bo ta tuma e pasenshi, bo ta bai bo kas, bo ta hinka den bo bai sushi, bo ta pone pafó pa trek di sushi bin busk'é. Ok. Bo a menshoná turismo. Mi ta ripará ku mas i mas tin un un grupo grandi di hende, e grupo ta keda krese ku tin tin molèster ku e manera ku turismo ta desaroyando su mes. Dus konstrukshon di hotèl, ku e isla ta sinti kongestioná, dus ke ta sinti drùk. Den vários kring di sea famia, amigonan, hopi hende por ta ta kombersá i i e ta un tópiko ku ta ku ta hopi presente, no? E ta un tópiko ku ta bin dilanti. E ta molestiá hopi hende, pero manera bo bisa e ta e isla ta biba di turismo. Kon Jaylon Machado di diesinku aña, kon abo mes ta wak esaki? Mi ta wak, laat mi kuminsá na hotel. Un artista, un un turista ku ta bini Merka, laat nos hasi e ta bini Merka, e ta bini di New York. E ta biba un lugá ku tin edifisio grandi. Tur kaminda bo wak ta lugánan grandi. Awo ki Aruba para, no para bira, sino e ta tambe ta meskos awo. Bo ta wak hotel aki, hotel aki, hotel aya. Un turista ta bin pa wak naturalesa di Aruba. I p'esei mi di awor si nos naturalesa ta sushi kiko un ar kiko un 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 turista ta bin hasi? Nos tin ku konservá nos kultura, esei tambe ta algu importante. Si nos no konservá nos kultura, nos no ta bai tin nos no ta bai tin Yu hende ta bin di entrada pasobra ku ya turistanan a kuminsá fada kaba, ai no, te bien komi ta bin wak tur aña. Dia òf kada aña ku mi bin mi ta wak e lugar mas sushi, un voorbeeld, un turista ta fada. Enton p'esei nos tin ku ban stòp di traha hotel, mi no ta bisa ku no mag di traha mas hotel, pero mi ta kontento si ku e hotel di San Nicolas. Pakiko? Pasobra hotel di San Nicolas ta duna San Nicolas no bida, sino pa pa turistanan bin bai San Nicolas, pasobra hopi bia nos ta turistanan den area di playa, di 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 nort, di banda di Renaissance, banda di Palm Beach, hopi bia tin einan so. I no ta tur ora turistanan sa di San Nicolas. Awor un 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 turista ku bin aña pasa mi a bin mi a keda na Hilton e aña aki mi ke keda na Hotel di San Nicolas. E ta ful diferente kultura ku di pabou ku pariba. Awo, den den loke ku bo a kabi ekspresá, bo a papia di konservá kultura. Sí. Dus, tin dos kos ku bo a menshoná ku a zona importante pa bo. Dus bo bisa ku e isla ta biba di turismo i ku mester konservá naturalesa, mester tene kuenta ku kon nos ta trata medio ambiente i nos tin ku tene kuenta ku konservá kultura. Sí. Kiko presis bo ke men ku esei? Kus. Ki kiko Splika mi mas, mas tokante esei. Ku Di. konservá kultura. Kiko, Wa. kiko bo kier pa nos eksponé na nos turistanan? Den un otro forma mi ta bai usa baile. Nos tin hopi hende ku ta baila na Aruba. Nos tin gruponan di baile. Pero Loke ta hasi Aruba úniko ta su manera di baila. Aruba ta un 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 isla ku ku ta úniko ku e manera di baila. I si nos bai kuminsá hasi esaki fout, e no ta e no ta bale la pena mes pa nos bai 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 bende Aruba afó pasobra ku loke nos ta hasiendo awoki, no mi no ta bisa mi no ta hasi un voorbeeld no, loke nos ta hasiendo awoki no ta no ta e baile di Aruba, un voorbeeld. Baila un wals, baila un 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 tumba, un baila mazurka. Turistanan nunka a wak kosnan asina ei. I p'esei mes nos tin ku hasié di un forma bon òf un manera e manera korekto pa e artistanan manera ke e turistanan manera ke wou nunka mas. Anto tin ora manera mi ta gusta e show na Fort Zoutman. Ku nan ta nan ta e turistanan ta bin tur djamar segun mi nan ta bin duna Tur djamar, aha si. si nan ta bin duna show tu turistanan ta bin wak nan ta bin kome kos dushi di Aruba nan ta bin ba nan ta bin no bar sino den kushina nan ta bin diferente yambo Edwin gusta yambo? Mi gusta su holo. Su holo pero no e comida. Son pariente su ta baba. Mi lo come. No, ami no, ami no tin, no, mi no tin issues cu e ta baba. E ta djis un cuestion di custumber, nada otro. E ta cu ora mi tabata mucha, hopi di nos cumindanan mi tabata come nan gewoon normal. Pisca, yambo, tur e cosnan mi tabata come. Y djis ora mi a bira teenager, mi a djis bira un teenager cu tabata come cornflakes, french fries. Aros ku ketchup. Sí, no, ketchup. Hopi basic. Anto ta ta djis kustumber i tabata muchu verwend por ta. Pero ora mi mama tin bia ta kushiná sierto platonan ku mi no ta gusta, mi bisa ya, esei tin. Si bo no gusta, bai kome cornflakes. Pero awor mi a kuminsá purba bèk, awor ya, mi tin vários aña kaba ku mi ta, ya, mi ta kome sierto platonan i mi ta enkantá sierto platonan. Manera yambo mi ta kere mi lo tin di bai Mi mi no ta gaña bo, mi tin hopi aña sin come, pero mi ta encanta su holo si. Ami no echt gusta yambo. Kiko? Sobre, mi no echt gusta yambo, pasobra Pero kiko ku ta bo plato ku si bo ta gusta? Crioyo. Komkomber stoba di mi wela. Ah, ok, ok. Mi gusta komkomber stoba di mi wela, ta ta dushi. Dus, ok. Bo, e ta duidelijk ku ku bo lo kier e orinan pa nos turistanan wordo exponi mas na Cultura di Aruba. Di un manera corecto. Corecto, yes. Bo a mak mei cultura di Aruba cu ta wordo exponi di un forma incorecto? Bo a experiencia esaki? Si, ya, atrobe ami ta den grupo di baile awoki, mi ta den grupo Masiduri, mi no sa si Edwin sa. Ah, si, ma wou bo. Si, cu Vilma Kelly. Bo a presenta riba Plaza Betico durante un dje festival, festival adulto. Si. Ta manera ku grupo mi no ta bisa hende bieu, hende grandi, 60 plusters. Mi wela si no ta 60 plusters, pero ta den e grupo. Pero nan ta siña mi di e manera korekto kon pa baila. Anto esei mi esei esei mi kier ria kompartí ku nos mester sa di mustra e baile korekto. No pa ban bisa ku abo ta baila malo òf no abo no sa kon pa baila pero en bes di hasi asina ban support otro ban mustra otro manera wak esaki bo ta hasi fout ban en bes di hasi asina bo tin ku wanta e saya bon bo tin ku wanta den den un penchi un voorbeeld nos tin ku support otro prome ku nos kuminsa no bende òf kuminsa Expone. Korekto nos tin ku train e prome òf nos tin ku yuda otro anto despues nos por bai Aruba, no, no, Aruba ta bayendo bon hoki, pero mi ke men, si nos, nos drecha un poco mas, e lo, e lo keda hopi mas leuk. Eury papiando di drecha un poco mas y kedando den e trend di e topico di turismo. Con pa bo e futuro di turismo lo ta perfecto na Aruba? Um, ya, mi ta trobe mi ta bay den parti di hotel, no mas hotel. Um, um, baile, baile atrobe ta un baile un poco mas. Dus cultura. Cultura di Arte y Aruba. cultura. Correcto. Y esey, esey mi ta wak den turismo di Aruba. Aruba, mi ta sigur cu Aruba lo lo bay ta un exito, pero si nos haci e ma loke mi a cay bisa Edson nos nos lo ta miho. Ok. Interesante pa scucha di bo ambicionnan, Sí. bo soñonan, kico bo kier haci. Y mi ta, mi ta imagina cu si mi puntra bo unda bo ta wak bo mes aki binticinco aña, Sus. ora bo tin cuarenta aña, lo ta biahando rond di mundo, mi ta Sí. imagina. Antes di cinco aña mi ta wak cu pensioen. Ablief? Antes di cinco aña, pasobra un flight attendant ta traha te 45 aña si mi no ta fout. 45 ta 50. No ta keda Bo bai hopi. hopi leu, dus bo bai te, te ora cu bo te baha cu pensioen. Sí. Anto bo a pensa caba ki bo ta bai haci ora cu bo baha cu pensioen? Of bo No, no yega asina no, mi leu? no yega, mi no yega asina leu. Bo, Pero bo ya. lo kier, pasobra e bida di un flight attendant ta bo ta, bo ta biaha hopi. Sí. Bo lo kier bida di un famia? Bo lo kier tin un famia den Esei mi futuro? mama a bisa mi un bia caba cu mane, si corda, si bo ke bira esei bo no tin un famia. No cu mi no kier yu of mi no kier asina, mi no kier, mi no kier tin famia, pero mi ta, mi ta gusta loke mi ke, mi ta bai, a loke mi ke bai haci mi ta gusta hopi. Mi no ta bai laga esei des, desmotiva mi pa bira algo, pero mi mama djis concientisa mi cu bo no lo bai tin un famia. Ya. Pero Ok. despues cu mi caba, ke. Keda bisa mi poco famia. Whatever happens, happens. Wanneer mi, wanneer mi, mi tio ta bisa, bieu ta caminda. P'esei bo no ta gusta usa e palabra ei. No, correcto. Bieu ta caminda. Con, con, mi, mi ke bai back na Jaylon, e artista. Um, artistanan local of internacional cu ta inspira bo. Ta existi esei? Cu bo ta echt look up to, bo ta, bo ta, cu, cu. Ya, ya. Ami, mi ta gusta tur, no, no, mi ta gusta varios kantika di artistanan internashonal. Pero, ya, trabou ku mi ke bira no, no. E no ta ègt. E no lo ta, no a trèk mi, pero e no lo ta meskos si mi tin un bida di flight attendant i un bida, un bida di artista. Kon mi por imaginá kiko ta bo género musikal faborito? Aki bo lo bai sorprendé mi probablemente ful, pasobra mi ta kòrda mi a puntra ken e ta. Si no ta Stephanie Quant, ta Rayanne, kiko ta su género faborito, el a bisa mi, segun mi ta Stephanie, pop music, siendo ku ami den mi mente mi tin un imagen di ku ta ègt músika folklor so, por ehèmpel. Esei, esei no ta su realidat. Den bo kaso kiko ta bo Ami no género? tin un género úniko. Ami ta gusta tur kantika, tur tipo di di género paso kada género ta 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 su mes, laga nos pone asina. No no latino so of no latino mi kier no vallenato, no bachata of no mazurka of cos asina. Mi ta gusta tur tipo di di genero di musica pasobra cu atrobe musica ta bida. Mi a caba di corda un pregunta cu mi mi a lubida di haci bo wori. So nos a papia di noticia, anto nos a papia di noticia local etcetera. Pero how about Desaroyo mundial, Kiko ta e kosnan ku ta ègt hala bo atenshon di desaroyo mundial? Bo ta bo ta bo ta por ehèmpel pone atenshon na desaroyo di polítika na Merka, por ehèmpel? E ta un kos ku bo ta lesa di dje òf no? Tin ora, tin ora mi ta haña gewoon scroll den, tin ora mi tin TikTok òf Facebook òf kos asina, mi ta scroll mi ta wak nieuwsnan di. Tin tin un un nieuws spesífiko Un tipo di news specifico cu bo ta busca semper of no? No, semper mi ta, mi no ta especi, of mi no ta gusta, no no mi no gusta wak, pero mi no ta echt wak noticia di Merca of noticia di Hulanda, kesina mi ta. Ok, gewoon ora bo ta scrolling. Si, mi ta scrolling of. Awo papiando di scrolling, nos yegando na final di programa Ma y trankilo, casi na no. final mi tin mas pregunta pa bo si, pero ora cu bo ta scroll, cua ta bo app preferi by the way pa usa? Ya. Facebook ta keda un di mi favoritonan. Serio? Si. Ok. Si, Facebook ta un di mi favoritonan. Bo ta usa Insta, Instagram? Si, pero mi, mi tin e, pero tin ora por ta un bia pa siman mi ta subi djis scroll anto pa. Bo ta usa Snapchat? Si. Hopi? No. Esei, esei mi a kaba di realisa anteayera ku mi ta mane wakt, mi tin basta dia sin sin ta drenta Snapchat. Snapchat. I bos nos ta usa streaks. Streaks ta mane, aja sa kita streaks? Si, si, si. Antes streaks ta kai. Ami no sa kon kon boso ta. Mi tin un un snap score, un snap streaks di sinku shen i algu dia. Ablief? Wara wara, di kuantu? Di sinku shen i diesinku kuarenta ni. So shen e ta entre shen dje sinku, sinku shen dje sinku i sinku shen kuarenta. Wow. Snap score. Splika e grandinan ku ta mirando kiko e koi ke men by the E ta way. mane ami ta awoki fia mi Edson su telefon rato. Mi ta na el a spanta. Mi ta na Go Cultura, ok, la mi bai saka un snap, la mi saka un potret, ok. Mi ta na Go Cultura. E ta manda mi, ok, ami ta na kas, despues mi ta bolbe snap, m'a sali fi gas di for Go Cultura. Pero bo ta mand'é pa un hende, Aha, right? bo ta bo ta sente. Aha. Anto pero bo ta asina ei bo ta bo ta mane no sigui bida di Constant. otro, bo ta gewoon keda snap otro, nos bisa snap. Anto ora anto I e tin ku sosodé tur dia. Si, pa bo snap. I pa bo streak keda on. Si, pasobra si no e ta kai. Kiko ta e fon den esaki? E fon Pa e den. grandinan ku ta mirando nan puntra mane, di Kiko unda ta e bo ta saka bedoeling? tempo? Kiko ta e bedoeling? Dikon mi tin ku hasi un kos asina? E bedoeling, ya, e ta e ta algo leuk. Mi ta mi ta wak algo leuk. Wow, 540 dia. Si. Ke men tur dia basically bo ta. Si. Esei ta streaks. Bo ta usa TikTok? Si, pero esei tampoko mi tin, mi no ta ègt usa Ke men hopi. Facebook ta bo app ku mas bo ta usa? Si, pero ya eseinan mi ta bahando hopi mas man riba e appnan. Dikon? Pasobra mi ta den grupo di baile i mi ta tuma. Tempo. Aha, mi ta tuma tempo pa grupo di baile. Awor let's say mi ta mi ta mi ta habri bo telefon, mi ta bai den Facebook, anto mi ta bai. Mi ta bai click riba bo stories, por ehempel. No, mi ta click riba un reel. Reels, si. Anto, mi no ta sali fe dje, mi ta gewoon bai cuminsa scroll. Kico e algorithm di Jaylon ta bai mustra mi? Kico ta e videonan cu mas bo ta gusta wak? Kico ta e reelsnan cu mas bo ta gusta wak? Mi ta gusta wak manera cushina. Dus mi ta bai topa hopi kos di kushinamentu. Kushinamentu, mi ta gusta support otronan manera Edjean tin ora Edjean ta post sierto kosnan manera por ta lawe ta post sierto kosnan mi ta gusta share nan pasobra pa support otro. Support otro ta algo hopi importante pasobra eri bo bo ta bo ta pusha otro eri bo ta eri hende ta bai bai biba largo no biba largo sino nan ta nan ta Comparti cu otro nan news nan of cosnan asina. Support pa bo ta hopi importante. Si, support otro. Tin hopi di nos cu den bo caso por ehempel a support bo. Cu a wak bo talento, cu di un manera of otro a duna bo e oportunidad, cu a duna bo chance etcetera. Mi ta hopi great cu mi a conoce bo basta aña pasa y ami ta un di nan cu a wak den bo hopi talento. Pero un otro persona cu a wak hopi talento den bo y ta dunando bo oportunidad ta Lionel Dirks. Sí. No, bo ta gewoon yam'é Layo, obviously nos tur ta yam'é Layo. Ompi Layo. Ompi Layo. Ki, kiko, kiko Lionel ta significa pa bo bida como artista? Atrobe support. E ta support, e ta Mane mi mester un ay mi ta bini den su programa pa anto e ta share mi cantica of cosnan asina e ta e ta support. E ta dunando bo oportunidad tambe pa siña mas, cual mi da e hopi interesante. Dus den den e trabou cu e ta haci, abo ta haya chance di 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 yuda ora cu bo por. Kico ta e les di mas balioso cu bo a siña te cu awor aki yudando Lionel den den su production company, den den su trabou como como. E tin hopi trabou, laga mi bisa Edwin, e tin hopi trabou. Ya, mi ta wak kada, mane kada steps ke hasi, mane kon e ta, un voorbeeld, kon e ta, e ta graba video, kon e ta papia na radio, kon e ta hasi su bida komo un influencer, kon e ta. Kon kon e ta hasi mane ke ta mane ke ta traha den radio den den televishon ku tur esena. Ok. Bo ta konsiderá, mi ta kere mi ta kere bo ta bisa mi si, pero bo bo ta konsiderá Lionel komo un di e mihó ehèmpelnan pa abo pa sigui? Si, mi ta kere ku si, si. I den bo eksperensia yudando e den su den den tur loke e ta hasi, no ta tin niun momento ku bo a pensa, hmm, kisas mi kier hasi esaki den futuro, loke e ta hasi? Sí. Mi ki pensa mane ok, na mi bai, na mi bai test, ma bai radio. Eh, mi, mi no sa si Edwin sa, sa. si ma bai radio. Bo tin un par di luna pasá ku bo a kuminsá ku un programa. Mi a stop pasobra ku um, mi stem, mi stem ta kambiando i, i esei tambe ta un punto importante. Si bo ma usa bo stem malo, um, bo stem despues di tempo no ta, no lo ta meskos mas. Sí. Algo prome ku nos, prome nos baha fo'i live, um, Mi dream job mami a bisa ta flight attendant y cu flight attendant mi por hinca algo positivo den riba TikTok como un influencer di un avion. Kico ta mi daily task? Con mi ta con mane con mi ta mane ok mi ta graba videonan cortico mi ta mane ok ma check in mi ta prepara mi maleta mi ta bisti mi uniform cosnan asina cosnan cu ta interesante asina ta interesa mi mas cu mi bai wak un hende baila baila mane. Ba, ba plania caba. Sí, ba plania tur Ku esei, tur, ku tur esei. Pero papiando di plania, bo a, bo tin un camino ku bo a skibi tur e plannan aki? Aki Of tur kos ta aki den? Tur kos ta aki den. Ok. No skibi nada, tur kos ta den mi mente. Awo, kiko ta un otro plan di bo bida ku bo no ta mind kompartí awe ku tur hende? Paso, ba, ba, ba menshoná ku, ok, bo tin bira flight attendant, Bo ke bai kombiná esaki ku kisas krea TikTok videos, por ehèmpel, i duna un hende un insider view, un insider look di di bo bida komo flight attendant. Bo ta wak bo mes, por ehèmpel, ku ora bo baha ku penshun, ya bo te asta pensa esei, ku bo lo kier tòg wèl keda den músika i ku bo lo kier sigui eksponé hende na bo músika i bo talento. Tin otro kosnan ku bo a plania pa hasi den bo bida òf ku bo bida? E radio tambe ta, mi ta wak radio tambe manera algo interesante. Ku bo lo ke hasi? Si. Awo, how about hasi podcasts i i hasi e tipo di shownan aki? Bo a pens'é? No ku mi no a pens'é. Bo ta wak bo mes entrevistando hende? Si, mi ta mane mas hasi na Teleruba. Mi ta kòrda, mi ta kòrda un festival di diesocho mart mes. Resultado ta kasi riba stage, ami ainda papia riba huntu ku e mic. Esei ta dia ku mi a pone bo sinta banda di mi? Korekto. Mi tin ku bai buska e video ei, si, si, si. Ami ta papia, anto si, ey, ey, Jaylon, bo tin ku bai, nan ta sakando e resultado, mi ta kore bai. Dus, esei ta un kos ku bo lo haya great pa hasi tambe? Si. Presentador di televishon. Ok. Awo, den kaso di e e artistanan na Aruba, si Jaylon haya oportunidat di hasi algo pa e artistanan aki, no ta importa e edat, pa nos tur, di di esun di mas chikito te na esun di mas grandi di edat, kiko ta loke Jaylon Machado lo hasi? E por ta un proyekto, e por ta kambio den algo, e por ta mehorashon den algo, kiko abo lo hasi? Awor den sa papia di dje, di duna un show mane december asina, pasobra di Pascu bo ta saka, anto nos ta hasi un show pa Aruba. Ku tur hende ta haya oportunidat pa presentá den dje. Korekto. I mi i mi no mi no lo bai mane oke Dios por limpa entrada pa nos bai gana plaka, ku nos pone asi. Nos ta bai pa mane pa duna mustra e talento ku nos tin. Por ta nos por ta gana un poko, no mi ta bisa plaka, pero nos gana. Pero pero gana plaka ta ta oke tambe no? No no mi sa e ta algo oke pero mi ke men nos tin no ta tur ora ta bai pa plaka tampoco. Korekto, si. Anto p'esei nos tin ku nos tin ku manage bon. Por ta entrada ta gratis pero kuminda barku ku barku Cuminda, si ta si ta e ganashi di di tur loke nos a hasi. Ok. Si asina. Ok. Si mi si mi bisa bo awor aki mi ta duna bo un pasashi pa bai un destination. Kua ta esun ku bo lo kis? Fort Lauderdale. Dikon? Mi gusta mi gusta Merka, mi gusta Merka. I kon bin e siudat ei bo a kis? Pasobra ku ya mi tin mi tin famia einan tambe. Oh! Anto ora. Bibando na Fort Lauderdale? Si, mi tin mi tin na Texas, mi tin na Fort Lauderdale, mi tin Boca Raton, basta na Boca Wow, Raton si. si, si, si. Si Boca Raton, Orlando. I bo konosé tur e siudatnan ki kaba? Mi konosé Orlando, mi konosé Fort Lauderdale, mi konosé Boca Raton. Mi tin Texas tambe, pero na Texas nunca mi a bai. Eseinan. Eseinan ta e úniko lo. Aha, i mi no mi ta kòrda mas, mi ta pa mi. Eseinan semper semper mi a bai. Kua ta e destinashon di mas leu ku bo a bai te awo? Hulanda? Òf ora bo ta biba na Hulanda bo sa bai otro paisnan den Europa? Hulanda ta esun di mas leu Mas ku mi leu. ke bai. I siu otro siudatnan merikano nunka No, ainda. ainda no. I paisnan latinoamerikano bo konosé? Sí, Colombia. Mi a bai Colombia. Ok. I Venezuela. Ora mi ta chikito mi a bai Venezuela, mi a bai Colombia. Mi a kiko mas mi a bai? Esei nan mi a bai. Kiko ta e kos ku mas bo gusta di Colombia? Bo ta kòrda by the way kuantu aña bo ta Sí, tin? Ok. na Colombia no, sí, sí. Colombia ta mane aña pasá. Ok, kiko ta e kos ku mas bo gusta? Mi gusta e, mi gusta naturalesa ta hopi hopi bunita, pero e kos ku mi no a gusta mes ta e tráfiko. Pa mi Esei ta. ke men ba bai Bogotá? No. Colo, no, Medellín. Mede, ah no, mi no konosé Medellín. Ah, Medellín ta kasi meskos. Tráfiko tambe ta asina? Mi no gusta e tráfiko, mi, mi, mi ta gusta mane, mi ta haña un entusiasmo ke ban, ban parke, pero mane mi ta E tráfiko mi ta pone ok, chilon, mi ta sera mi wowo, mi ta pone Ok. airpods. Anto mi ta bai purba di no wak yu kaminda. Pa mi e auto no ta dal nos, pero e, e, nos, nos driver final a bisa, no, e no dal nos. Mi ta pone, sigur mi lo dal nos. Ai, Pasobra na ai, Aruba nos ai. no ta kustumá e kultura di e ku nan ta kore asina ei. No. Spera e no yega einan No, si. no bati, nos ta bati. Ok. Ey, hopi interesante pa papia cu bo. E, e storia aki di flight attendant ta hopi nobo pa mi. Pasobra semper mi a kere, nothing bad, no, mi ta e hopi great. Pero semper mi a kere cu, cu e ambicion, e soño ta canta, ta riba escenario. Pero ta great pa scucha cu e ta bay keda parti di bo bida, pero mi ta e hopi great si cu e, e soño ta flight attendant. Sí. Awor, promé ku mi bai ku e último preguntanan di programa, bon, dje ora mi ta hasiendo pregunta, pero e próksimonan ta bai te fun fact. Falta dje sinku pregunta mas. Warda. Binti. Binti nan ta. Sus. Tin un kompania spesífiko ku bo ta wak bo mes trahando kuné komo flight attendant? Mi lo kier biaha, mi ke biaha konstantemente si pa Merka. Mi ta Pues kere e lo pa ta. mester ta un aerolinea merikano yo No, di. no, no, por ta bo ta haña den KLM, por Ok. ta bo ta haña JetBlue, so tin tin di JetBlue ta di por ta di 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 Hulanda pa Merka, Merka Hulanda. Of no mester ta Fort Lauderdale, por ta Miami, California, New York, New Jersey, asina. Ok. Interesting. Ok. Falta 19 pregunta bo. Na joke ta. No, ainda falta 20. Na final di programa, ku mayoria hende, mi ta hasi 20 fast fact questions. Ami no ta wak e preguntanan ki promé, mi ta haya nan durante e programa. Anto e ta duna esnan ku ta wak i abo tambe, e, e, e invitado, e chèns di kontestá. No, nan ku ta wak ta skucha fun answers, kontestanan hopi fun, pero abo e, e bo lo mester kontestá hopi lihé. Ok. Esei ta e idea. Awor tin biaha ora mi haya e kontesta, e ta pone mi bira mas kurioso ku kisas mi ta puntra dikon. Ready? Ok. Ok. Chochi, bo ta, bo ta kla? Bo ta mete kla? Mostra si sinta e mane. Hasi Ready. lihé, mi ke bo kohe bala bo tira pa mi. Ok, promé pregunta. Wara, wara, wara. Mi hasi esaki un tiki mas grandi. Bon. Promé pregunta. Ta kla? Ela oye. Ki superpower bo lo kier tin? Ki ta superpower? Eh, mi duna bo ehempel. Superman tin un Ah, ok, superpower. Aquaman Superman. tin un superpower. Ok, mi Dus e kier por ta bula, e por ta telepatia, e por ta Ah, bira mi, mi kier ta invisibel. Spider-Man. Ok. E superpower ku Spider-Man tin. Si tin. Dikon? Bai, yega bai lugarnan lihe lihe. Ok. Kiko segun bo ta algo ku un tiener por komprondé pero un adulto no? Um, nos, nos karakter. Hmm, ok. Di tres pregunta. Si bo por a bai bek den tempo, ban bisa tres aña, kiko bo lo konsehá bo mes pa aki tres aña? So, bo a bai, bo a bai seke Jaylon di diesdos aña, anto bo ta bai dun'é un kontesta. Sorry, un konseho. Kiko bo lo konseh'é? Keda bo mes. Keda bo mes. Ok. Próximo. Bo ta haya ku mundo ta spera demasiado for di hendenan yong, for di mucha? Um, si. Dikon? E dikon no ta parti di dje. Ami ke sa dikon. Kon, ripiti e pregunta. Dus, si bo ta haya ku mundo ta spera demasiado for di hendenan yong òf mucha, expectations ta too high. Bo a bisa si. Um, un shooting na un skol, un voorbeeld? Ok, splica mi. Um, ja. So expectations di mundo ta hopi halto pa boso. Esey ta e loke e pregunta Ah, kinan. ok, m'a comprende. So kiko um, a pa nos mundo ta dimas, un voorbeeld. Di No, otro dus palabra? bijvoorbeeld ami, mi expectations dan como un Adulto pa. adulto pa bo como teenager ta too high. Mi ta raise the bar too high pa bo. Bo ta haya esey ta, ta Sí, asina? Sí? sí. Ok, um, Ay, Dios, awor. No, no, ok, ban pe next. Sí, ban Pero pe bo next, bisa ban mi pe sí, ok. Kiko ta e pais ku bo lo ègt ke konosé personalmente? Um, um, Greeceland. Greenland. Grecia. Greenland, Wara, wara. Grecia, sí, Grecia, ok. Hooiberg, segun bo, Ok. ta mas òf ménos halto ku e Piramide di Giza na Egipto. Um, Hooiberg ta mas halto. Na mi wak. Ah, ok, ta bera. Sí? Hooiberg ta 165 meter i e piramide ta 137 meter. I nesun ka traha e pregunta ei, e próksimo palabranan no tabata nesesario, ok? El a manda bisa mi ku si bo no por hasi hoofdrekenen, e ta binti ocho meter mas haltu ku e piramide. Was not necessary, pero ok. Próksimo pregunta. Kiko ta bo go-to karaoke song? Um, Ya te olvidé. What? Ya te olvidé? Di ken? E, um, mi ta kòrda, mi no sa e. Sorry, mi no, mi no sa. Mi E hende na porta ta mirando mi, komo no por sa? Eh, no, no, mi no sa. Um, e ta, mi, mi mes no sa ke ta, pero mi gusta kanta. E ta, e ta, Ya te olvidé, vuelvo, soy libre otra vez, vuelvo a volar hacia mi vida, que está lejos y atrevida para ti. E di buské. Yuridia. Mi ta kere I si. guess. Ta kere, mi no mi sa, mi gusta e kantika. Ta algo fast, no? Bo mag sigui, bo mag sigui kant'é pa mi. No, si, te inda mi ta kora. Esaki ta? Bon. Si. Si, esei ta e kantante. Ok, bon, bon, bon. Ok, mute. Um, bo, próximo. Un bolo. No sé papia wou di bolo. Su. Bolo di selder. Lo smak bon segun bo? No. No. Mi gusta e smak nan si di e di e berdura den ta dushi. Pero no como bolo. No como bolo. Paso bolo ta algo dushi. Ok, próximo. Cua emoji of emoticon bo lo diseñá cu segun bo no ta existi ainda? Un emoji cu dos dos nificacion. Splica mi mas. Um, bo mita cara bo ta um, no tristo, bo ta mane Dimas contento, anto pero e otro banda ta mane ho hopi tristo. Ok, anto kiko emoji aki lo ke men? Ku e ta pone bo den un duda den kiko mi ta. Si mi ta tristo of mi ta happy. I bo lo us'é hopi? Um, ya, si mi lo us'é pasobra ku mi ta pone, bo por pone hende duda no. Bo ta bo por pone hende mane kier a mane kier pa bo mane oh ki ta ki pas'el e no ke bisa mi ta djis duna mi mochi mi sa ke ta bon of e ta malo e no Angela comprende? Interesting. Si no? Mi ta bai diseña un dia mi ta bai mi ta bin mi ta bin mi ta bin kune pa Bo laga mi pensa hopi pero ok proximo pregunta kon segun bo un encuentro ku un alien lo ta? Amicable Violento, No, mi tin curioso. miedo. Mi ta bisa mi tin miedo. Mi ta bisa si yo, mi tin miedo. Um, ya, mi lo keda, si mi lo, si mi mester wak un, mi ta djis bai keda para stret, no anda na wowo, si mi sa. Awo por ta den wowo. No, pesey mes. Bo lo cera bo wowo. Si, mi lo cera mi wowo. Ok, bo lo por probablemente comunica cu ne via bo mente. I don't know. Ok. Proximo. Imagina bo cu bo por a inventa un bebida. E no mester ta alcoholico no, Ok. pero pero bo di eso. Aha. Ki bebida of con e bebida aki lo ta? Esus, um, mi lo basha. Ok. Si bisa Sprite. Aha. Mi ta mi ta bisa den mi mente, mi ta Sí, mi sí, bai sí. trahe ainda, No, mi mi bai trahe. creativo, trankilo. Aha. Nos ta pone un basha Sprite. Nos ta basha Coca-Cola. Nos ta basha Um, kora. Refresco kora. A mi lo ke purbe. Si, mi tambe ta E bisa ke smak dushi. Coca-Cola y refresco kora. Correcto. Bo nunca yega purbe mes? No, mi ta bay purbe si. Bon, laga mi sa con esta smak. Si, mi ta bay E prome cu ami ta bay purba ta te cu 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 manteca. Aha, esey ta prome, esey ta prome. Entonces, esey esey ta bin. Pero ento bay haci mi mas gordo di loke mi ta, no? No, un poco so. No, joke, no, no, ta bo. Okay. Next question. Um, hey, ki color bo lo duna bo mes? E por ta cualke color. Ki color bo lo duna bo mes? Blanco. Dikon? Blanco ta speransa. Anto mi ta wak blanco un color natural y ta un color bunita. Ok. Kon segun bo lo ta e manera di transporte den futuro? Um, nan a diseña caba. Auto den laira, te bo ta core. Style di The Jetsons. Correcto. Ok. Ok, próximo, por ta ta bay laga bo pensa un tiki, un tiki di mas. Ta cua color segun bo tin un sabor zuur? Um, berde. Ok, bo a link e dos, eh. Sea, make sense. Ok. Awacero. E ta smak diferente ku awa di kranchi segun bo? Kla, klaro. Ah, bai ki purbe. Um, no, pasobra ku e holó me ta duna bo un señal ku e ta, e no, e no ta mane awa ku nos ta bebe. Ok. Si teknologia avansá aun mas i bo tin e oportunidat pa freeze bo mes, by the way, esei ta posibel kaba, no? I bo por wòrdu rebibá aki shen aña. Bo lo ke hasi esei? No. Dikon? Um, nos tur ta diferente hende, nos no ta meskos. I por ta Edwin si por wòrdu um, gevries, anto ami, pa mi tin, ami tin algu ku mi no por wòrdu gevries. Anto mi ta preferá di gewoon sigui biba. Ok. No, no gevries. Kua sous segun bo ta pas mas mihó ku batata hasá? Um, garlic. Esei ta bo favorite, te ori? Garlic. Garlic sauce. Cuanto ora bo ta kere cu un dia mester tin? Se, um, 48 ora. Dicon? Paso e dia ta bay mucho lihe. Ok. Con un shock di coriente ta sinti? Uf, dolor. Ah, bay experiencia un? Un of mas bia? Hopi mas bia. Dikon? Mi ta bai plug algo, anto ami ta wak ku e waya tin kokorente, mi ta mi ta pone ah dolo atrobe. Ok, e ultimo pregunta. Bo bo sa ken ta Albert Einstein, right? No. E ta un científico, e ta un di e científiconan di ma, no, nos tin cu cambia e pregunta. Si bo, bo no sa ken e ta, right? No. Albert Einstein? Pero pu, bisa mi pregunta wak si mi por Ok, contest'é. con un dia cu Einstein lo ta segun bo? Cu sin conocer, un hende cu ta busca mas idea, mas creativo, purba di Ok. bin cu iniciativanan, bin cu cosnan cu Nos no ta custuma cu nan. That's the best answer. Ok, mi tin un pregunta mas prome cu e programa caba. Ok, aha. Mi ta, mi ta, bo ta bay haya e oportunidad, imagina bo, di traha un t-shirt, anto e t-shirt aki ta bira e t-shirt di Jaylon. Ok? Anto probablemente e t-shirt aki ta bay, ora bo bende, ta bay yuda, yuda bo spaar pa, let's say, bo futuro Trabou di singing flight attendant. Bo ta bira e mundo su prome singing flight attendant. Whatever. Bo ta bay traha t-shirt anto bo ta haya chance di pone un slogan personal riba dje. Un dicho personal di bo. Kiko e dicho ey lo bisa? Na mi pensa. Mi ke sa kisa think positive. Mi wak pensa. Bo a skohe esun aki bewust? No, wara. Bo a skohe bewust pa bin e programa aki Sí, kuné? ma letterlijk bin kuné paso mi ta Paso manera bo ta think bai ta. positive, Ok, sí. ok. Mi ta kere biba, ya, biba un bida contento. Mi ta kere Biba, biba un biba bida contento. Ok, yes. Biba contento? Sí. Of biba un bida Live contento? your life happy. Ok, esei ta bai bira e slogan eri. Sí. E mi tin un design kaba den mi mente kaba. Bon. Kon mi ta bai hasi? Mi tin pone mi yei, ante yei ta bai ta mane e paña, ta bai ta mane den bo sa Edwin sa espacio, mane biña, blou, tur kolor gemix, anto ku ku mane ku blanco gespart, anto ki yei DJ lo mei mei blanco. Wow, esaki ta e prome guest ku a gewoon diseñá full su shirt Yes. den un rato. E no a djis pensa riba e slogan, sino full e diseño riba e shirt. Sí. Jaylon hopi danki pa acepta invitacion. Danki, danki na esnan ku a tin pasenshi pa skucha full e programa. Nan a gusta. Ta papia hopi, mi sa ku nan ta gusta p'esnan ta wabo. Mi ta kere nos ta topa otro siman djasabra. Kiko tin? An! You know, you know. Si, si. Bo mag bisa. Si, sigur? Si. Si? Ok, mi, koe mele? Wel, e ta un concierto cu lo tin kinan. Dus. Un mini concierto, no ta un concierto grandi, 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 pero ta un mini concierto. Danki pa, un bia mas danki pa wak nos. Mi ta gradeci abo, Edwin, bo ekipo, nan ta den camera, nan ta back of the camera, pero danki, danki pa bo pasenshi, pasobra mi ta papia hopi. No, bo kere mi, bo, bo, bo por considera kisas cu bo ta papia hopi, pero bo no a cansa niun hende. Serio. Sigur? No, no, kere mi, bo no a cansa niun hende. Al danki pe No, nos ta disfruta scucha bo papia. Correcto. Danki pe pasenshi, y nos ta topa otro dia den, den cualkier cos. Mi ta kere nos a bay topa mas biaha na cas cu Sí, Edwin sí, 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 tambe. sí. Mirando cu tin mas cos cu mi kier a puntra, pero mi ta kere nos tin cu bay lag'é pa un otro programa. E loke cu Jaylon a menciona awor ta un concierto cu nos ta bay tin akinan na W Manor dia 20 di april, djasabra otro siman. E tin un nomber, Cancionero Arubano eigenlijk. Awor mi ta corda, e ta, e concierto a yama Cancionero Arubano, cancionnan cu nos tur conoce na Papiamento. Y ya, nos a haci e varios biaha caba, otro siman Jaylon Manet a bisa, e ta bay tey. Bo ta bay tey pa disfruta e concert. Y nos tin un estreno hopi importante otro siman tambe, pero pesnan cu ke tey, si, pesnan cu ke tey, boso por contact nos pa boso tey presente pa disfruta di e concert aki na W Manor. Por ta ba wak algun post caba riba Facebook di con e conciertonan kinan ta. Bo welcome drink, bo snacksnan ta inclui, pero lo mas importante ta bo ta disfruta di un concert, bo ta aporta na Fundacion Go Cultura. Thank you so much, Jaylen. Danki, Edwin. Éxito. Éxito tambe pa bo otro siman. Thank you. Na boso Danki. ku a kompañá nos awe na un horario inusual. So normal na kas ku Ashton ta djaluna i djaranson shetor. Ey, pero nos ta na nos kas. Dus básicamente mi por bai live ta ki ora ku nos kier. Ah, i nos ke gradisí boso inmensamente pa tabata den sintonia. Felis djaweps, felis Comienso di fin di siman y cualkier informacion cu bos ta desea di haya di e programa aki, di e talk show aki, di e concierto di otro siman, di Fundacion Go Cultura, di e encuesta cu nos ta haciendo cu tur nos artista y nos sernan creativo, manda nos un mensahe y cu mucho gusto nos ta duna bo mas informacion. Hopi danki un bia mas, un brasa hopi grandi, tur cos bon. Take care.